Hay un joven canadiense. There's a Canadian youth que está siendo discipulado por el Capi Andrés y por su esposa Claudia por varios meses. That has been discipled by Capi Andrés and his wife for a few months. Él ha sido ayudado también en este discipulado por Jennifer, que es además de una gran cristiana, es enfermera. This young man has been helped not only by the captains but by Jennifer as well, because other than being a great Christian, she's a great nurse. Y yo quiero que Jennifer venga un poquito y nos cuente el testimonio de lo que Dios hizo esta semana, porque me gusta que lo cuente ella, porque es enfermera, ella sabe de qué estamos hablando. And I'd like Jennifer to come and talk about the testimony, so I'd like her to tell it because she's a nurse, so she knows what she's talking about. Yo quiero contar este testimonio para que te llenes de fe. I want you to tell this testimony so that you're filled with faith. Para que creas en tu milagro. So that you believe in your miracles. Porque Dios quiere hacer algo grande contigo. Because God wants to do something great with you. Okay. Dios les bendiga. God bless you. Se ven todos muy lindos. You guys look very good. Bueno, yo creo que los que se conectan en la oración muchas veces han escuchado que saludamos a un joven llamado Dakota. For some of you that connected the prayer in the morning, I know that you've heard that sometimes we say hi to this young man called Dakota. Dakota es un joven de 32 años que conocimos alrededor del mes de septiembre. Dakota is a young man of 32 years old that we met around the month of September. Él es un joven que por problemas de alcoholismo, su hígado se dañó. He's a young man that due to his problem with alcoholism, his liver is completely damaged. En el mes de septiembre estuvo hospitalizado por alrededor de 2 meses. In the month of September, he was hospitalized for around 2 months. Pero cuando regresó a su casa, volvió a tomar. But when he would return home, he would begin drinking again. Antes de que él regresara a su casa, yo le hablé del Señor Jesús. Before he returned home, I spoke to him about Lord Jesus. Le pregunté que si podía hacer una oración por él y él aceptó. I asked him to if I could do a prayer for him and he accepted. Al ver que estaba completamente solo, sin familia, es un joven. Él creció en foster homes, o sea, sin familia, completamente. I saw that he was a young man that was completely alone, had no family, and he was raised from foster home to foster home. Yo le pregunté que si le gustaría que alguien lo visitara, alguien de nosotros de la iglesia. I asked him if he would like for any of us from the church to go and visit him. Él me dijo. Él me hizo una pregunta que me pareció algo curiosa y me dijo, ¿tú leíste mi file? O sea, que si había leído algo del historial de él. Yo no lo hice porque él no era mi paciente, sino que yo respondí a una llamada y fui a atender solamente lo que necesitaba. Fui a preguntarle qué necesitaba. He asked me a curious question, which was that if I had read his file, if I had read his history. I didn't do it because he wasn't my patient, but I met him because I received a call that and I needed to go attend to him. Él me dijo, es extraño que tú me hables estas cosas porque yo he vivido con el deseo de suicidarme por casi toda mi vida. And he said, it's very strange that you're talking to me about these things because I've had the desire of taking my life away almost all my life. Después de eso, o antes de que se fuera a la casa, Claudita y Capi Andrés fueron a visitarlo. Before he would go home, our captains Andrés and Claudia, they went to go visit him. Desde ahí se estableció una relación en la que se le ha podido hablar de la palabra y hemos ido a visitarlo también a su casa. From there, a relationship was born in which we were able to talk about the word to him and we were able to visit him at home. Tratando de ayudarlo de muchas maneras, él empezó a seguía deteriorándose aunque seguíamos continuábamos hablándole la palabra. We were trying to help him in any way, but either way his body continued to deteriorate even though we were talking to him about the word. La última visita que le hicimos en su apartamento, cuando lo fuimos a ver, estaba muy mal al punto que no podía pararse de una silla. Sus piernas botaban líquido, su piel y sus ojos extremadamente amarillos, lo cual indicaba que ya su hígado se estaba giving up, como rindiendo. Se estaba rindiendo, totalmente acabado. The last time we went to go visit him, he was in the worst state possible. Liquid was coming out of his legs. His skin and his eyes were a yellow tone, which meant that his liver was completely giving up on him. Él me dijo esta frase cuando le pedimos y oramos por él para que Dios lo convenciera de ir al hospital. Él me dijo, antes de ir al hospital prefiero tirarme por el balcón. We were trying to pray and trying to convince him for him to go to the hospital, and he told us, before I go to the hospital, I'd rather jump off the balcony.
Salimos un momento y cuando volvimos, él nos dijo, estoy considerando ir al hospital. O sea, fue en cuestión de horas que Dios empezó a tocar el corazón de él. And we left the room, and when we came back, he said that he was considering to go to the hospital. So it was a matter of hours in which God began to touch his heart and change his heart. Después de estar en el hospital, después de haberle hecho todos los exámenes, los doctores le dieron solo 2 meses de vida. After he went to the hospital and every test possible was done to him, the doctors gave him only 2 months left to live. Claudia y Andrés han estado allí todas las semanas. Han estado ahí todas las semanas ayudándole, mostrándole el amor de Dios de muchas maneras, no solamente con palabras, supliéndole con alimentos también. Claudia and Andrés have been there every week showing him the love of God, not only with words but also supplying him with food. Así que él ha aprendido a amarlos. So he learned how to love them. Al punto de que cuando iba a tomar la decisión ya final, to the point that when he was going to make the final decision, en el hospital existe algo que cuando usted ya va a llegar al final de sus días, usted tiene que escoger a ciertas personas para que tomen decisiones por usted cuando usted ya no pueda tomarlas por sí mismo. In the hospital, there's this system that when you're at the last days of your life, you need to pick certain people in your life that will make decisions for you once you can no longer make decisions. El viernes él tenía esta reunión a las 11 de la mañana y le pidió a Claudia y Andrés que estuvieran ahí para que ellos pudieran dar su opinión sobre lo que él iba a decir y a escoger para el final de sus días. On Friday at 11 a.m., he had this meeting and he asked Andrés and Claudia to be with him so they could counsel him on what he should do in the last days of his life. Pero el día anterior, el jueves, Papi Rubén estuvo allí. But the day before, on Thursday, Papa Rubén was there. Papi Rubén oró por la vida de este hombre, oró para que, para, por un milagro. Papa Rubén prayed for the life of this man, and he prayed for a miracle. Hermanos, yo les puedo decir que todas las indicaciones que este hombre tenía decían que él se iba a morir y la muerte de él yo creo que era en mucho menos de 2 meses, como los doctores habían dicho. Listen, all the indications said that he was going to die, and in the state that I saw him, I knew that his death was going to be much shorter than just in 2 months. A él le costaba pararse de la cama y ya empezaba a dormir por muchas horas, lo cual indica que ya estaba muriendo. He wasn't able to get up from his bed, and he would sleep many hours, which meant that he was dying. Papá Rubén hizo una oración poderosa por su vida. Papa Rubén made a powerful prayer for his life. Y el viernes a las 11 de la mañana, cuando fue el momento de la reunión, and on Friday at 11 a.m., when there was a moment of prayer, él había también escogido, creo que algunos de amigos de él para que estuvieran ahí junto con él. Dakota, quiero hablar contigo. ¿Es este un buen momento? Él le dijo, sí, este es el momento porque ustedes demoran mucho y necesito que me digan lo que me tengan que decir. The doctor came in and said, Dakota, I need to talk to you. Is it a good time? And he said, yes, it's a good time because you always take long to talk to me, so it's better that you just tell me now. Estaban todos reunidos, incluyendo sus amigos, y el doctor le dice, acabamos de recibir los últimos exámenes que te hemos hecho y te quiero decir de que no sé qué está pasando, pero los exámenes salieron bien. We wanted to tell you that we just received the final test, and I want to tell you that I don't know what was happening, but the exams came out positive. Hermanos, yo les puedo decir que en 5 años de yo estar ahí nunca he visto algo así. I can tell you, my brothers, that in 5 years of me working there, I've never seen anything like this. Yo sé que nosotros vimos prácticamente a Dakota muriendo. I know that we practically saw Dakota dying. Pero Dios hizo un milagro por medio de nuestro Padre Espiritual. But God made a miracle through our spiritual Father. Pues bueno, ese es el poder de nuestro Dios. That's the power of our God. Yo recordaba la frase que me enseñó Dios hace tal vez uno o dos años. I remember the phrase that the Lord taught me almost 1 or 2 years ago. Cuando me dijo, Dios me dijo de una forma muy fuerte. When God told me in a very strong way. No me subestimes. Do not underestimate me. Nunca subestimes a Dios. Never underestimate God. Él puede hacerlo todo. He can do it all. Todo es todo. All is all.
Y como hizo eso con Dakota y lo va a seguir haciendo hasta tenerlo absolutamente sano, yo lo declaro. And the way he did it with Dakota, and he will continue doing it until he's completely healed, I declare. Puede hacerlo contigo. He can do it with you. Con tu familia, with your family, and with yours. Así que cárgate de esa fe y colócate de pie. So carry that faith and stand up. El Espíritu Santo está aquí para sanar. The Holy Spirit is here to heal. Para liberar. To liberate. Para traer milagros poderosos sobre tu vida. To bring powerful miracles over your life. Lift up your hands to the Lord. Si hay alguna dificultad en tu familia, algún familiar, tú ora en representación de esa persona. If there is any difficulty with your family, any family member going through a difficulty, pray representing them. Jesús es el mismo ayer, hoy, por los siglos de los siglos. Jesus is the same yesterday, today, and for the centuries to come. Y él está aquí para sanarte. And he's here to heal you. Levanta tus manos, Padre, gracias. Lift your hands, Father. Thank you. Padre, gracias. Father, thank you. Padre, solamente estamos dando tu palabra. Father, we are only giving your word. Creyendo que ella tiene vida. Believing that it has life. El cielo y la tierra pasará, pero tu palabra nunca pasará. Heaven and earth will pass, but your word will never pass. Padre, creemos en un Dios compasivo. Father, we believe in a God that is merciful. Que nos dio a su hijo para salvarnos. That gave us his son to be saved. Y si nos dio al hijo, ¿cómo no nos dará con él también todas las cosas? And if he gave us the son, how can he not give us with him en all el nombre other de things? Jesús. In the name of Jesus. Yo declaro cielos abiertos a esta hora. Open heavens in this para time, un milagro de gloria en cada vida. Miracle of glory in Padre, gracias por la vida de Dakota. Father, thank you for Dakota's gracias life. Porque tú tocas su cuerpo. Thank you because you're touching his tú salvas body. Su alma. You're saving his soul. Tú activas vida sobre you're él. Activating life ese mismo over Dios him. Está aquí para salvar that a otros. Same God is here to save others. Para hacer lo imposible. To make the impossible. Oh Padre, en el nombre de Jesús. Father, in the name of trae Jesus, milagros creativos esta mañana. Bring creative miracles this milagros morning. De poder sobrenatural. Miracles of supernatural power. Venidos del cielo con tu misericordia. That come from heaven with your mercy. Padre, activa la fe para creerlo. Father, activate faith al que cree todo it. Es posible. To the one that believes todo lo es posible. Everything todo is possible. Lo es posible. Everything en el nombre de Jesús. In the name of yo Jesus. Ordeno esa enfermedad. I ordain salte that ese illness cuerpo ahora. To leave your ordeno body ese now. Órgano. I ordain that ser organism. Renovado en poder. Be renovated in power. Declaro sanidad. I declare healing. Declaro salud. I declare health. Declaro vida. I declare en el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Vida que se imparte sobre las personas. Life that is imparted que están over people en este lugar. That are in this place. Que nos siguen a través de las redes. That follow us through social vida media. A través de las personas. Life through people. Que están siendo representadas en esta oración. That are being represented in this prayer. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Ataco toda obra de muerte. I attack any work todo of death, virus. Any virus. Y toda enfermedad. And any illness. Declarando poder liberador. Declaring liberating en mi Cristo, power mi Salvador. In my Christ, my Savior. Él venció la muerte. He defeated si venció death. La muerte. And if he defeated lo death. Vence todo. He can defeat everything. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus, sanidad, I unleash health. Liberación. Liberation. Paz. Peace, y milagros creativos, and miracles that are creative in the name of Jesus. Amen. Amen. And amen. Big round of applause to the Lord. Gracias, Padre. Thank you, Lord. Gloria a Dios. Pueden glory tomar to God. Asiento, mis amados. You can take a seat. Los niños pueden pasar a sus clases. The kids can go to their classes. Y nosotros estamos aquí para nuestra enseñanza de hoy. And we're here for our teaching for today. Oh, gracias, Padre. Thank you, Father. Gracias. Levante su manito, diga gracias, Padre. Lift your hand and say thank you, Father. Diga gracias, Padre. Say gracias, thank you, Padre. Father. Thank you, Father. Una sola palabra recibida just con fe. Just one word received with faith. Puede marcar la diferencia entre una necesidad y un milagro. Can mark the difference between a need and a miracle. Por eso pídele a Dios fe para que la palabra hoy te dé vida. Which is why ask God for faith so that the word can give you life today. Gloria a Dios. Glory to God. Bueno, nuestra visión 2020. Our vision 2020. Dada por Dios para este año. Given by God for this word. La for llamamos this year. We call 2020 perfect vision. La llamamos 2020 visión perfecta. Perfect vision for this year. Visión perfecta para este the año. The perfect vision from God for my life and for my generations. La visión perfecta de Dios para mi vida y para mis generaciones. ¿Cuántos quieren tener una visión perfecta para su vida? How many of you want to have a perfect vision for your life? Ten cuidado porque la vida es una sola y si te vas sin perfección y te quedas sin hacer be lo que be careful because life there's only one and if it leaves without perfection you're left without doing anything for it. Este es un año de visión perfecta. This is a year of perfect vision. Para ti, para tu generación. For you and for your generation. En tu vida tú necesitas desarrollar el perfecto plan de Dios. In your life you need to develop the perfect plan of God. Y escúchame, necesitas darle a tus generaciones la visión perfecta de Dios. And listen, you need to give your generations the perfect vision of God. Muchas personas para las cuales Dios
creó un plan de gloria. Many people for which God created a plan of glory. No lo pudieron cumplir porque en casa nadie les comunicó quiénes eran. Were unable to fulfill it because at home no one told them who they were. Ni qué plan tenía Dios con ellos. Nor what plan God had with them. A otros como yo. Others like me. Estábamos perdidos en nuestro plan. We were lost in our own plan. Y Dios nos encontró. And God found us. Para contarnos el plan. To tell us the plan. Pues Dios quiere levantar una generación con un plan claro, de visión perfecta. Because God wants to lift up a generation with a plan that is clear, with a perfect vision. Okay, God manifested himself to many men and women. Dios se ha manifestado a muchos hombres y mujeres. To use them for his purposes on earth. Para usarlos para sus propósitos en la tierra. But the first thing that God required. Pero la primera cosa que Dios requiere. Of these people is that they know who he is. De estas personas es que ellos sepan quién es él. Dios necesita que tú sepas quién es él. God needs you to know who he is. Si tú no sabes quién es él, tú estarías siguiendo a un desconocido. If you do not know who he is, then you would be following someone that you do not know. Y ese Dios desconocido nunca te llevaría a un lugar malo. And that unknown God will never take you to a bad place. Pero desconocerlo haría que tú nunca puedas usar todo el potencial que él tiene para ti. But to not know him will not allow you to use all the potential that he has for you. Damos el ejemplo de algunas personas. Let's look at the example of a few people. ¿Qué tal Moisés? What about Moses? Moisés fue comisionado para una gran obra. Moses was commissioned for a great work. Él vio la zarza ardiendo. He saw the burning bush. Pero Moisés no sabía quién era el Dios de sus padres. But Moses did not know who his parents' God was. Había una visión para él. There was a vision for him. Pero él no conocía a Dios. But he didn't know God. Y entonces quiso saber su nombre. And then he wanted to know his name. Y allí comienza la historia de Dios con Moisés, and un gran libertador. God's story begins with Moses. ¿Qué tal Job? What about Job? Job había conocido a Dios. Job had known God. Pero él describe que lo había oído de oídas. But he described that he had only heard him with his ears. Hay gente que conoce a Dios porque alguien habló de él. There are people that know God because someone spoke to them of him. Pero Job tenía que conocerlo de otra forma. But Job needed to know him in another way. Después de su proceso difícil. After his difficult process. Él que lo había conocido de oídas. He who had known him from ears. Describió la forma como conoció a Dios con esta frase. He described the way in which he met God with this phrase. Ahora mis ojos te ven. Now my eyes see you. Una cosa es oír el chisme de quién es Dios. And one thing is to hear the gossip of who God is. Porque algunos púlpitos cuentan chismes de Dios. Because some pulpits only talk about gossip of God. Usted necesita conocerlo a él. You need to know who he is. Tener una relación personal. Have a personal relationship with him. Levante su manito y diga, Señor, te quiero conocer. Lift your hand and say, I want to know you, God. Diga, yo te quiero conocer. I want to know you, God. Quiero que mis ojos te vean. I want my eyes to see you. ¿Qué tal otra persona, Samuel? What about another person, Samuel? Samuel fue producto de un milagro. Samuel was the product of a miracle. Nació de un milagro de Dios por la oración de su mamá. He was born as a miracle of God due to the prayer of his mother. Vino con propósito. He came with purpose. Fue encomendado y criado por los sacerdotes. He was helped and raised by the priests. Criado en el templo. Raised in the temple. Pero es curioso que la Biblia dice. But it's very curious that the Bible says. Que Samuel no había conocido a Jehová. That Samuel had not known the Lord. Ni la palabra de él se le había revelado. And his word had been revealed to him. No por nacer en una panadería tú eres un pan. Not because you were born in a bakery, you're a bread. Hay algunos que nacieron en hogar evangélico y no conocen ni pío de quién es Dios. There are some that were born in a Christian home and have no idea who God is. Para la muestra un botón. For the showing me. Yo me crié en un hogar donde me enseñaron el evangelio. I was raised in a home where I was taught the gospel. Pero a los 13 años me gustó más la marihuana que la iglesia. But when I was 13, I liked weed more than church. Y solo fue hasta que lo encontré a él. And it was only until I found him. Que mi vida fue cambiada. That my life was changed. Porque se requiere de un encuentro con Dios. Because an encounter with God is required. ¿Qué tal en el Nuevo Testamento Saulo de Tarso? What about in the New Testament Saul of Tarsus? Saulo de Tarso fue comisionado por Dios y se convirtió en el gran apóstol Pablo. Saul was commissioned by God and he became the great apostle Paul. Era un hombre que conocía toda la ley de Dios. This was a man that knew all the law of God. Era un maestro de la ley judía. He was a teacher of the Jewish law. Pero un día el Señor lo encontró en el camino a Damasco. But one day the Lord found him in his way to Damascus. He threw him to the floor. Le quitó la vista. He took his sight away. Y estando en ese momento de tormento. And being in that moment of torment. La única pregunta que pudo hacer para romper el silencio y la conmoción que tenía. The only question that he could do to break the silence and the fear that he
had was, fue quién eres, Señor. Who are you, God? ¿Quién eres, Señor? Who are you, God? Nadie puede caminar con Dios si no le conoce. No one can walk with God if they do not know usted him. Para cumplir el propósito de Dios, primero tiene que conocer a Dios. In order for you to fulfill the purpose of God, you first need to know God. ¿Qué tal Juan? What about John? El apóstol Juan. The apostle John. Juan tenía o tuvo un privilegio que no tuvo nadie más. God had a privilege that no one had, that no one else had. Se dice que Juan era el más joven de los discípulos de Jesús. It said that John was the youngest of the disciples of Jesus. Y con toda su ternura de muchacho joven, era el único que tenía la osadía de recostársele a Jesús en el hombro. And with all his sweetness of being a young boy, he was the only one that dared to lay his head on Jesus' shoulder. O sea que Juan tenía una visión high definition de Jesús. So Jesus had an HD vision of Jesus. Le veía los poros de la cara. He would look at his pores in his face. Todo su rostro lo conocía. He knew all his face. Pero el tiempo pasó y Jesús se fue al cielo. But time went by and Jesus went to heaven. Y después, en el año 100, se le revela en la isla de Patmos. And then after, in the year 100, he reveals to him in the island of Patmos. Y cuando lo vio resucitado en la isla, no lo conoció. And when he saw him resurrected in the island, he did not know him. Jesús tuvo que presentársele. Jesus had to present himself. Y le dijo, yo soy el primero y el último. And he said, I am the first and the yo last. Yo soy el mismo, Juanito, yo soy el que tú conocías. Little John, I'm the one that you knew. Porque hay gente que puede estar tan cerca de Dios sin que eso garantice que lo conozcan. Because there are people that can be so close to God without that guaranteeing that they not actually know. Usted puede conocer a Dios en la carnalidad de la religión. You can know God in the flesh of religion. Sin que conozcan nada el espíritu de su Dios. Without not knowing the spirit of your God. Es por esto que Dios necesita que lo conozcamos de una forma personal. That's why God needs us to know him in a personal way. Directa. In a direct way. Más allá de la religión. Further than religion. Más allá de la historia. Further than history. Más allá del libro escrito que tenemos de él. Further than the written book that we have of him. Puedes conocer todo el libro. You can know all the book. ¿Y quién te dice que eso te garantiza que conoces al escritor? And who can tell you that you know? Who can yo me tell he leído muchos libros de Gabriel García Márquez. I've read many books of yo nunca Gabriel García lo pude conocer, apenas si lo vi por televisión. I was never able to meet him. I barely saw him on TV. Usted puede leerse todo el libro y no saber nada del escritor que es Dios. You can read the entire book and not know anything of the writer. Se who requiere is God. Conocerlo a él. It is required to know him. Okay. ¿Cuántos dicen amén? How many of you say amen? Levante su manito y diga yo quiero conocerte. Lift up your hand and say I want to know así, God. Con pasión, dígale, with passion, yo quiero say, conocerte. I want to know you. I want to know you. Quiero conocerte. To know you, yo Lord. Quiero conocerte, I Dios. Want to know you, Lord. Yo quiero conocerte, Señor. Dígale, te quiero conocer, tell Señor. Him I want to know you, God. Okay. Having a wrong, small, or limited vision of who God is. Tener una visión equivocada, pequeña, limitada o cegada de quién es Dios. Will lead us to have a small and wrong vision. Nos llevará a que tengamos una visión pequeña y escasa. Small vision of what God wants to do with us. De lo que Dios quiere hacer con nosotros. Dios quiere hacer algo grande contigo. God wants to do something great with you. Escúchame lo que Dios te dice. Dios quiere hacer algo grande contigo. Listen to what God is telling you. God wants to do something great with you. Pero solo lo podrá hacer cuando tú conozcas ese Dios grande. But you'll only be able to do it when you know that great God. Si tu Dios es pequeño, tu visión es pequeña. If your God is little, your vision is little. Tu potencial es pequeño. Your potential is little. Tu futuro es pequeño. Your future is little. Y Dios es demasiado grande. And God is way tú too tienes great. Que conocerlo. You need to know más him. Y más cada día, more and more para every que day, tu visión se incremente, so that your vision can para que el plan de Dios pueda realizarse, so the plan of God can be fulfilled. Tú no puedes perder esta oportunidad que Dios te está dando. You cannot lose this society, this opportunity that God is de giving hacer historia you. En las manos del Dios de la historia. Of making history in the hands of the God who created history. Un Dios grande es capaz de hacer una hormiga. A great God is capable of building an ant. Con el mismo poder hace un elefante. With the same power he makes an elephant. Con el mismo poder sostiene el universo. And with the same power he holds the universe pero tú together. Necesitas conocer esas dimensiones. But you need to know these dimensions. Para que puedas soñar en grande. So you can dream big. Visionar en grande. So you can have big visions. En grande so you can work y alcanzar big el grande, dale fuerte el aplauso al Señor. The big one. Give a big round of applause to God. Cultures, societies, religion and men. Las culturas, las sociedades, las religiones, los hombres. Are similar to the God they have. Se parecen al Dios que tienen. The reason, la razón. Each person projects himself
as an extension of his God. Cada uno se proyecta como una extensión de su divinidad. La gente se parece al Dios que tienen. God is, people are like the gods that they have. Esa multicultura de la India. That multiculture in India. Se la da a los miles de dioses que tienen. It's given to the thousands of gods that they have. La pasividad de algunos católicos es porque su Dios está en una cruz muerto y es de yeso. How passive some Catholics are because their God is on a cross and he's made of cast. Los musulmanes creen en un Dios violento, por eso se vuelven violentos. Muslims believe in a violent God, which is why they're violent. Tu Dios te dará identidad. Your God will give you identity. Escúchame lo que te estoy diciendo. Tu Dios te dará la identidad. Listen to what I'm telling you. Your God will give you identity. Ese mismo Dios le da identidad a las culturas y a las sociedades. That same God gives identity to the cultures and the societies. Tú dirás, yo tengo mi Dios, que él me dé identidad. You could say, I have my God, let him give me my identity. Pero la identidad que tú recibirás de Dios está directamente ligada a tu nivel de conocimiento que tengas de él. But the identity that you have of God will be directly tied to the level of knowledge that you have of him. Only when God is revealed in a perfect vision. Solamente cuando Dios se nos revela en una visión perfecta. Will we have the clarity to know what level of glory God has prepared for us? Tendremos la claridad para saber cuál es el nivel de gloria que Dios ha preparado para nosotros. Es por eso que hoy el Espíritu Santo. That's why today the Holy Spirit nos va a hablar. Will talk to en us. Visión perfecta. In perfect vision. Una perfecta visión de quién es Dios. A perfect vision of who God is. Si tú conoces estas virtudes esenciales de Dios. If you know these essential virtues of God. Tu vida se verá afectada. Your life will be affected. Conociendo estas virtudes que hoy Dios va a mostrarte. Knowing these virtues that God will show you today. Sabrás quién eres. You will know who you are. Y sabrás lo que puedes hacer con tu Dios. And you know what you can do with your God. Pero si no conoces esto, but if you don't know these things, tendrás que estar buscando en la religión alguna excusa para ser fiel. You'll have to look and continue looking in religion for an excuse to be para ser fiel. To be faithful. Y alguna razón para mantenerte en tu posición espiritual. And any reason to remain in your spiritual position. Hoy vamos a ver esa visión perfecta de quién es Dios. We're going to see that perfect vision of who God is. ¿Cuántos quieren conocer esa visión perfecta de quién es Dios? How many of you want to know that, see that perfect vision of who God is? Yo necesito conocerte bien. Say with passion, God, I need to know you right. Quiero conocerte bien. I want to know you properly. Quiero conocerte a profundidad. I want to know you profoundly. Quiero saber realmente quién tú eres. I want to know who you really are. Porque sabiendo quién tú eres, because knowing who you are, podré saber quién soy. I will be able to know who I am. Qué puedo hacer. I will be able to know what podré I can do. Saber hasta dónde puedo llegar. I will be able to know where I can reach. Give a big round of applause to the Él Lord. Quiere revelarse a tu vida. He wants to reveal himself to your life. Ese es un principio esencial. Dios se quiere revelar a ti. That's an essential principle in your life. God wants to reveal himself okay. to you. Who is God? ¿Quién es Dios? Say with me, who is God? Dilo conmigo, ¿quién es Dios? Lo primero que nos describe a Dios, the first thing that describes the Lord, is God is love. Dios es amor. Eso es lo primero. Diga, Dios es amor. That's the first thing. God is love. Si tú no logras entender esa primera esencia de tu Dios, if you're not able to understand that first essence of your God, lo culparás a él de todo virus que llegue. You will put the guilt on him for any virus that comes. Te sentirás tan desenamorado de él como igual te ha desenamorado el mundo a ti. You will feel so out of love with him in the same way that the world has made you fall out of love. Dios es amor. God is love. Hemos explicado que de una forma para hacerlo curioso. We have explained it in a way to make it curious. Que si a Dios le abrieran las venas, no le saldría sangre, le saldría amor. That if God's veins were open, he wouldn't shed blood, he would shed love. His essence is Romanos love. 5, 8 y 9. Romans 5:8-9. Mas Dios muestra su amor para con nosotros, en que siendo aún pecadores, Cristo murió por nosotros. Pues mucho más estando ya justificados en su sangre, por él seremos salvos de la ira. But God demonstrates his own love towards us in that while we were still sinners, Christ died for us. Much more than having now been justified by his blood, we shall be saved from wrath through him. Dios es amor. God is love. Necesitamos no solo saber esto. We need to not only know this, sino conocer el nivel del amor de Dios para tu but vida. But know the level of love of God for your Necesitas life. Necesitas saber el tipo de amor que Dios tiene por ti. You need to know the type of love that God has for you. Tú requieres una revelación de ese amor. You require a revelation of that love. Necesitas una visión perfecta y equilibrada del amor de Dios. You need a perfect and balanced vision of the
love of God. Necesitas conocer un amor que es capaz de entregar al único hijo que tiene por ti. You need to know a love that is willing of giving the last son he has for you. Dios prefirió que Jesús fuera a la cruz para salvarte a ti. God preferred for Jesus to go on the cross so he could save you. Jesús mismo no quería ir a la cruz, eso lo manifestó en Getsemaní. Jesus himself, he didn't want to go to the cross, and he Pero showed Dios in dijo, Getsemaní. No, tienes que ir para salvar estos hombres y mujeres que quiero rescatar. But God said, no, you have to go to save these men and women that I want to save. Y Dios hizo esto por amor. And God did this out of love. El amor lo llevó a sacrificar a Jesús. Love took him to sacrificing Jesus. El amor lo llevó a abandonarlo en la cruz. Love took him to abandoning Jesus in the cross. ¿Y sabes por qué Jesús aceptó? And you know why Jesus accepted? Por amor. Out of love. Porque nos ama. Because he loves us. Porque la esperanza era llevarle hijos al Padre. Because his hope was to take children to the Father. Pero tú necesitas que ese amor se te revele. But you need that love to be revealed. Un amor tan grande como nunca lo tendrás. A love so big that you will never, that it cannot compare to any love that you can ever have. El amor que Dios te da, nadie te lo podrá dar en esta tierra ni fuera de ella. The love that God has, no one on this earth or out of this earth can give it to you. El amor de Dios supera todo límite humano. The love of God overcomes any human limitation. Pero escúchame esto. But listen to this. ¿Cómo sé que el amor de Dios se me está revelando? How do I know if the love of God is being revealed to me? Porque lo recibo y puedo respetarlo a él sin miedo. Because I receive it and I can respect him without fear. Porque en el amor no hay temor. Because in love there's no fear. No es que el amor te quite el temor. It's not that love takes away fear. Es que el amor te enseña a respetar a quien te ama. Is that love teaches you to respect that one who loves you. Y lo respetas sin temor. And you respect him without fear. Lo respetas porque él te ha traído con sus cuerdas de amor. You respect him because he has brought you with his strings. Necesitas of love. Que se te revele el amor grande que Dios siente por ti. You need the love of God to be revealed to you. Sabiendo esto. Knowing this. Que el Dios que te ama, that the God that loves que entregó a su hijo, gave his only son, está dispuesto a hacer lo que sea para salvarte. Is willing to do whatever to save you. Nunca traicionará sus principios por ti. He will never betray his principles for you. ¿Alguien está escuchando eso? Is someone listening to what I'm saying? Aló, aló, siento como silencio en el auditorio. Aló, hello, aló. One, two. ¿Hay retorno allá? Is there sound over there? I don't know. ¿Están oyendo? Dios te ama. God loves you. Pero no es un amor tonto. But it's not a foolish love. Que violará sus principios y sus propósitos para que tú te sientas amado. Which will make him violate his own principles and values Dios so that you feel loved. Dios te va a demostrar su amor. God will show his love for you. Pero un amor sin exigencias y sin doble vía. But a love without demands and without it being a two-way path. Es un sentimiento de mendicidad. It's a feeling of mendigo. Of begging. Yeah. Perfecto. Okay. Mm-hmm. Escúcheme esto. Listen to this. Piense en una pareja. Think about a couple. Hombre o mujer. Man or woman. Ama a su pareja. They love their couple. Que yo lo amo. Oh, I love her. Que yo la amo. Oh, I love her. Yo nunca te dejaré. Oh, I will never leave you. Y le aguanta todo a él o a ella. And he holds on to everything with him or her. He endures everything. Si no hay correspondencia, no hay amor. If there's no correspondence, hay then there's no love. Financiera. Then there's maybe financial slavery. O dependencia sexual. Or sexual dependency. O esclavitud afectiva. Or affective slavery. Pero esto es como en el boxeo. But this is like boxing. Siga conmigo, esto es dando y recibiendo. Say with me, this is giving and receiving. Dios dice, yo soy capaz de dar a mi hijo por ti, ya lo di. God says, I'm capable and willing of giving my son y for you, I already did. ¿Sabe qué más promete? And you know what else he promises? Naciones entrego por ti. He says, I can give nations for you. Pero tú qué vas a dar, dice. But what are you going to give, he says. Dando y recibiendo. It's giving and receiving. Dando y recibiendo. Say with me, giving and receiving. Dígale, ese es el versículo de los boxeadores. Mejor es dar que recibir. That's the verse of the boxers. It's better to give than to receive. Y es bueno, es mejor dar que recibir. And it is. It's better to give than to receive. Dios dice eso. God es mejor says dar que recibir. It's better to give than to receive. Y está esperando convencerte que al final tú digas lo mismo. And he's waiting to convince you that at the end you can say the Padre, same. Es mejor darte que recibir. Father, de it's better to give you than Quiero to receive darte from you. Más de lo que tú me puedes I want dar. To give you more than you can give me. Nunca lo lograrás. You'll never be able Pero to do that. Pero esa actitud Dios la llama amor. But that attitude amor God calls it love. Que se corresponde al amor que él ha sembrado. Love that corresponds to the love that he Dale has shown you. Fuerte al Señor. Give a big round of applause después lloramos, no hay problema. After we'll cry.
Es vital para tener una visión perfecta del amor de Dios. It's vital to have a perfect vision of the love of God. Entender que Dios te ama a pesar de tus errores. To understand that God loves you without regards of your mistakes. A pesar de tus limitantes. Without regards of your limitations. Nadie podrá amarte como Dios te ama. No one will be able to love you like God loves you. Ni podrá amarte con una raíz tan pura como la que Dios puede sacar para ti. And you won't be able to love you with a roots that is so pure like the one that God has taken out for Dios you. No te ama porque eres el mejor de la clase. God doesn't love you because you're the best in the class. El mejor de tu familia. Because you're the best in the family. Porque eres un buen evangélico. Because you're a good Christian. Porque diezmas. Because you sow. Porque dejaste de beber. Because you stopped no. drinking. No. Dios te ama a pesar de todos tus errores. God loves you without regards of all your mistakes. El amor de él es tan grande que puede ver la dimensión de lo que va a hacer en ti de una forma más grande que lo que tú has hecho de tu vida. His love is so great that he can see the dimension of what he wants to do in you bigger than that, in a bigger dimension than what you have done. Incorrectly. Ahora el reto de Dios Now, the challenge es of God cómo enamorarte hasta cambiarte. Is how to make you fall in love. No es cómo enamorarte hasta que tú te sientas amado mientras pecas. It's not how to make you fall in love until you feel tired until you sin. El amor de Dios te quiere sacar del fango. The love of God wants to take you out of the mud. Y todos los que hemos encontrado ese amor hemos tenido que renunciar a muchas cosas. And all of us that have found that love, we have had to quit and renounce to many things. Levante sus manitos. Lift up your hands. Yo quiero que cierres sus ojos. I want you to close cierra your eyes. Tus ojos. Cierra tus ojos. Close your eyes. Cierra tus ojos. Close your eyes. Dios te dice esta mañana. God is telling you this morning. Nadie te amará como yo. No one will love you like Nunca I do. Nunca encontrarás un amor más sincero que el mío. You'll never find a love so sincere as Ningún mine. Ningún afecto humano te puede llenar. No human affection can Todos fill you. Todos te pueden fallar. Everyone can fail Yo siempre estaré ahí. I will always yo be there. Yo te amo, te dice Dios. I love you, God says. Te amo más allá de lo que eres. I love you further than who you te are. Te amo más allá de lo que tú me puedas responder. I love you more further than what you can respond te to. Te amo y siempre te amaré. I love you and I will te amo always para love que you. Me ames. I love you so you Quiero can atraerte me. A mí. I want to attract con mis you to de me amor. With my Dale strings of ese aplauso love. Give a big of applause ese es el Lord. Dios que quiere revelarse a tu vida. That's the God that wants to reveal himself to your life. Who is God? ¿Quién es Dios? God is holy. Dios es santo. Diga conmigo, Dios es santo. Say with me, God is holy. Lo segundo que tú necesitas conocer. The second thing that you need to know. De la visión de Dios ligada a su amor. From the vision of God which was tied to his love. Es que ese Dios que te ama por encima de todo. Is that God that loves you above all things. Es un Dios santo. Is a holy God. Es un Dios santo y perfecto. It's a holy and perfect God. La santidad de Dios no equivale a una moralidad máxima o perfecta. The holiness of God is not equivalent to a morality that is maximum and perfect. La santidad de Dios es la esencia de su carácter. The holiness of God is the essence of his character. La naturaleza de Dios es santa. The nature of God is holy. Es diferente a nosotros. It's different to us. Nosotros tenemos una naturaleza de pecado. We have a nature of sin. Nadie nos tuvo que enseñar a mentir. No one had to teach us to lie. Tuvimos que tomar clases por correspondencia para volvernos mentirosos, ladrones o cualquier pecado que desarrollemos. Or we didn't have to take classes of correspondence because we were thieves or liars or any sin that we had. Es solo darle manivela que eso brota solo. It's just giving it some crank and it will move on its own. Pero con Dios no. But with God no. La naturaleza de Dios es santa. The nature of God is holy. Él es puro por esencia. He is pure by essence. Es por eso que nada que ofenda su pureza podrá permanecer cerca de él. Which is why nothing that offends his su pureza. His purity can remain beside him. Levítico 20, 7 y 8. Leviticus 20, chapter 7 to, verses 7 to 8. Santificaos pues y sed santos, porque yo Jehová vuestro Dios y guardad, porque yo Jehová soy vuestro Dios y guardad mis estatutos y ponerlos por obra. Yo Jehová os santifico. Consecrate yourselves therefore and be holy, for I am the Lord your God. And you shall keep my statutes and perform them. I am the Lord who sanctifies you. Dios ha hecho provisión para borrar nuestro pecado. God has made provision to erase por eso our envió sin, a su hijo. Which is why he sent his Dios son. Hizo todo un plan por los siglos para borrar nuestros pecados. God made a whole plan for the centuries so that he could erase our sins. Pero el hecho de que Dios quiera borrar nuestros pecados. But the fact that he wants to erase our sins. Que haya entregado a su hijo por borrar nuestros pecados. The fact that he has given his son to erase our sins. Eso no significa que Dios esté listo a pasar por alto nuestra infidelidad. That doesn't mean that God is ready to let our unfaithfulness just go by. Dios quiere borrar tu pecado. God wants to erase your sin.
para que no peques más. So you sin no longer. Vete y no peques más, le dijo Jesús a la mujer. Go and sin no longer is what Jesus claro said to the woman. Claro que sí, Dios quiere restaurar nuestra vida. Of course God wants to restore our lives. Una visión perfecta de la santidad de Dios. A perfect vision of the holiness of God. Hará que te levantes cada mañana. Will make you get up every morning. Con un enfoque de ser mejor para Dios. With a focus of being better for God. ¿Cómo cooperar con el Espíritu Santo? How to cooperate with the Holy Spirit. ¿Cómo luchar con mis debilidades? How to fight with my weaknesses. Te levantarás y tu carne te incitará al mal. You will get up and your flesh will push you towards evil. Y tendrás dentro de ti como una bestia contraria a Dios. And you will have inside of you like a beast that goes against God. Pero la visión del Dios Santo que está contigo. But the vision of the God who is holy. Hará que reacciones cada día. Will make you react every day. Y le digas, ayúdame mi debilidad. And you could tell him, help me, no me dejes caer. Don't let me fall. Líbrame de la tentación. Free me from temptation. Hazme fuerte en mi debilidad. Make me strong in my weakness. Y si necesitas llorar, llorarás. And if you need to cry, y si necesitas clamar por horas, clamarás. And if you need to cry out for y te hours, acostumbrarás muchas veces a vivir de rodillas, and you will get used to many diciéndole times, ayúdame, knees, telling him, porque God, help el Dios me. Santo que te ha llamado because the Holy God te necesita en santidad you y holiness. Tú sabrás que es más productivo and you will know what is more humillarte ante tu Dios cada día to surrender before your God every que salir day, a que el pecado te humille en todo lugar. Then letting sin humiliate tú decides you everywhere. O te humillas ante Dios you decide that you surrender before God, o el pecado te humilla ante los hombres or sin makes you surrender before man. Dios necesita que seamos santos. God needs us to be holy. Y que tengamos la santidad como una prioridad en nuestra vida. And that we have holiness like a priority in our lives. No podemos aplazar nuestro encuentro con Dios. We cannot move forward or postpone our encounter with no God. No podemos posponer nuestras grandes decisiones. We cannot postpone our great decisions. Dios te está llamando a una vida santa. God is calling you to a holy life. Pero en el mismo texto del libro de Levítico. But in the same text of the book of Leviticus, nos da una promesa muy profética para ese momento. He gives us a very prophetic promise for that time. Él dice, yo Jehová que os santifico. He says, I, the Lord who sanctifies. ¿Sabe cuál es la diferencia entre el antiguo pacto y el nuevo pacto respecto a la santidad? You know what's the difference between the old covenant and the new one according to holiness? En el antiguo pacto Dios mandó a poner en los sacerdotes un aviso. In the old covenant, God sent to put on the para priests que todo el mundo a sign lo viera. So that everyone would see them. Era una orden divina. It was a divine order. La orden era, the order was santidad a Jehová. Holiness to the Lord. Eso es una orden. That's an order. Ordeno que sean santos. I order you to be holy. Pero ahora está prometiendo. But now he's promising. Yo soy el que los santifico. I'm the one who esta es una promesa profética. This is a prophetic promise. De que lo que ellos no podían hacer por Dios, Dios lo iba a hacer en ellos. That what they were not able to do for God, God was going to do it in them for y entonces him. Envió a su hijo para morir por el pecado. So he sent his son so he could pero die ahí for no quedó sin todo. But not porque si él manda a Jesús, nuestro pecado es borrado. Because if the si él manda a Jesús, nuestros pecados because son borrados. If he sends Jesus, our sins are erased. Pero seguiríamos con las mismas tendencias. But we continue with the same tendencies. Si Jesús viene y no pasa nada más, sería borrón y cuenta nueva. If Jesus comes and nothing else happens, then it would be erased and start fresh. Pero Jesús le dice a sus discípulos. But God, Jesus tells his disciples, wait in Jerusalem. Hasta que sean investidos de poder until you're clothed with hasta que venga el Espíritu de verdad. Until the Spirit of truth comes to you, he will guide él you to va all santificar. He will sanctify él lo va a purificar. He will purify. El que empieza la obra en ustedes la va a perfeccionar. He who began the work in you y entonces will perfect vemos it. Cambios inmediatos en esos discípulos. And then we see immediate changes in those disciples. Pedro que lo negó unas noches antes. Peter who denied him some nights before. Es el mismo que lleno del Espíritu dice ustedes mataron al hacedor de la vida. It's the same that filled with the Spirit said you killed the giver of life. El Espíritu Santo trae un cambio sobre tu vida. The Holy Spirit brings a change se llama Espíritu y su apellido es Santo. His name is Spirit and his last name is Holy. Porque su oficio es santificarnos a él para Dios. Because his work is to sanctify us. Él trae su santidad y nos impregna de ella. He brings his holiness and he clothes us todas with that holiness. Tus debilidades y tus caídas no es por tu naturaleza. All your weaknesses and your falls were not because of your nature. Tú y yo tenemos la misma naturaleza. You and I we have the same nature. ¿Cuál es la diferencia entre el que cae y no cae? What's the difference between the one that falls and the cercanía one that doesn't? Cercanía o lejanía con el Espíritu Santo. Closeness or es el Espíritu Santo el que nos hace fuertes. It's the Holy Spirit, es el Espíritu Santo el que te revela la visión de la santidad de Dios. Who reveals the vision of the holiness of God. Y estoy hablando no solo para que dejes de tomar o de fumar. And I'm talking to you not so you stop only drinking de or smoking. De chismosear o de hacerle trampa al welfare. Or gossiping or doing
are cheating the welfare. La santidad de Dios es algo más grande que la ley. The holiness of God is something bigger than just law. Es una ley escrita en nuestro corazón por su Espíritu. It's a law which is written in the heart by the Spirit. De tal forma que cosas que la Biblia aprueba, el Espíritu te la desaprueba. In such a way that things that the Bible approves, even the Spirit could disapprove them. ¿Ha estado usted a veces entrando a lugares? Have you ever felt that when you're going into places? Y usted siente una voz adentro que le dice, salga de aquí. And you feel a voice inside of you that says, get out of here. Como usted sabe tanta Biblia. But since you know so much Bible, usted dice eso no tiene nada de malo. You say that this has nothing wrong. Yo puedo entrar en el nombre de Jesús, yo soy la luz del mundo. I can go in the name of Jesus and I'm the light of the world. Usted siente algo adentro que le dice, puede sacarme toda la Biblia que yo le estoy diciendo que salga ahora. There's something inside of you telling you, you can bring out the whole Bible, but I'm telling you to leave now. Es la ley del Espíritu de Gracia que escribe la ley de Dios en tu corazón. It's the law of the Spirit of Grace that writes the law of God in your heart. Cuando dejemos la letra y busquemos al Espíritu, tendremos el poder para ser santos en nuestro caminar. When we leave the letter and we seek the Spirit, we'll have the power of God. Es por eso que yo le tengo más miedo a separarme del Espíritu Santo que al pecado y a la tentación. Which is why I'm more scared of separating myself from the Holy Spirit than sin and temptation. ¿Sabe qué dice la Biblia? And you know what the Bible says? Que el pecado no se enseñoreará más de nosotros. That the sin will not take lordship over us any longer. Cuando el pecado se enseñorea de nosotros. When does sin take lordship Cuando over us? Cuando el Espíritu deja de ser el Señor de tu vida. When the Spirit stops being the Lord of your life. ¿Quieres que el pecado no se enseñoree? You want the Spirit not to take lordship? Pon al Espíritu Santo como Señor de tu vida. Put the Holy Spirit as Pregúntale the Lord in your life. Pregúntale todos los días. Ask Him every day. En cada paso. In every step En cada you take, circunstancia. In every circumstance. Espíritu Santo, ¿qué quieres que yo Holy haga? Spirit, what do you want me to do? ¿Cuál es el siguiente paso? The next ¿Cómo step? Lo hago? How do I do Renuncio it? A mi habilidad. I quit to Renuncio my ability. A mi experiencia. I quit to my Renuncio experience. A las formas humanas. I quit to Dime human cómo ways. Hacerlo. Dime cómo intentarlo. Tell me how to Dime try cómo it. Caminar. Tell me how y entonces, to sin tú saberlo, And then without you empezarás knowing, a caminar en una fuerza mayor a tu naturaleza you'll de begin pecado. To walk in a strength which is greater than your nature es of sin. Es la fuerza del Espíritu de Dios en ti. It's the strength of the Spirit a of God tal punto in you. Que la Biblia dice, to such a point en un that the texto Bible que me han escuchado y me escucharán hasta que yo me muera, in a text that you've heard me say that you'll hear me say it until I en mis luchas y debilidades it fills me with trust in my dice la palabra the word says, haciendo Él en vosotros lo que es agradable a Él mismo por Jesucristo doing Him in you what is pleasing to Him through Jesus solo Christ solo Él puede hacer en ti lo que Él quiere que tú hagas y que Él sabe que tú no puedes hacer only He can do in you what He knows that you can't Levanta do and what He wants you to do Santo for no Him me abandones. Lift your hands and say Holy Espíritu Spirit no me deje. Dile, don't dile, leave no me dejes, Espíritu Holy Santo, Spirit don't leave no me dejes, sin ti yo no Holy puedo. Spirit díselo, don't leave me con without pasión. You I can't tell piensa en tu debilidad dile Think sin ti yo no puedo tell yo te necesito preciso de tu amor preciso de tu fuego preciso de tu guianza Espíritu Santo solo no puedo separado de ti nada puedo hacer ayúdame nunca me dejes Espíritu noble me sustente Padre, no quites de mí tu Santo Espíritu Father, en el nombre de Jesús. Dale fuerte ese aplauso. Ahí está tu victoria en tu cercanía al Espíritu That's Santo. Where your victory is, in your closeness to the Holy Spirit. Estamos hablando de quién es Dios. We're talking about who God is. Tener una visión perfecta de Dios. Have a perfect vision of God. Who is God? ¿Quién es Dios? God is merciful. Dios es misericordioso. Diga conmigo, Dios es misericordioso. Say with me, God is merciful. Sí, Dios es amor. Yes, God is love. Dios es santo. Yes, God is holy. Pero además es misericordioso. But he's also merciful. No es que practica la misericordia. It's not that he practices mercy. Es que él por esencia es misericordioso. It's that him by essence is merciful. Como hemos dicho en otras ocasiones. Like we have said in other occasions. La única debilidad que Dios tiene. The only weakness that God has. Son los débiles. It's the weak. A Dios le gustan los débiles. God loves the weak. Dios ve el que no puede y dice, en ese quiero trabajar. God sees the one that can and he says, I want to work in him. Dios ve al que no le da la talla y dice, ahí está mi objetivo en esa persona. God sees the one that does not give the fits or does not measure up and he says my objective is in that person because it's his joy to be él merciful quiere dar en abundancia esa misericordia. He wants to give in abundance that mercy David pecó de una forma gravísima. David sinned in a great way y estaba en una posición de autoridad. And he was in a position of authority y esto es lo que le dice a Dios Salmo 51 verso 1 y 2 and this is what he tells God in Psalms 51 verses 1 and 2 ten piedad de mí oh Dios conforme a tu misericordia Conforme a la multitud de tus piedades, borra mis rebeliones. Lávame más y más de mi maldad y límpiame de mi pecado. Have mercy upon me, O God, according to your loving kindness, according to the multitude of your tender mercies, blot out my transgressions. David, wash me thoroughly from my iniquity and cleanse me from my sin. David había cometido pecados gravísimos. David had committed
grave sins. Había dormido con la esposa de uno de sus generales más fieles y honestos. He had slept with the wife of one of his most faithful and honest generals. La había embarazado. And he had made her pregnant. Y gestionó políticamente para que lo mataran. And he moved politically so that he would die. Y Dios lo descubrió porque Dios todo lo sabe. And God discovered him because God knows all. Y entonces Dios quiere arreglar ese problema con David. And that God wants to help fix that problem y with le David. Manda decir, así como usted le quitó la mujer a ese, yo le voy a quitar cuatro hijos a usted. And he tells him, just like you took the wife from him, I'm going to take away Estaba four children un problema from grave. You. He was in a big problem. Y David sabe que según la ley de Dios, and David knows that according to the law of God, a esa mujer hay que matarla. To that woman she needed to die. Y él va a sufrir los estragos de un Dios que es fuerte e intolerante con el pecado. And he was going to suffer the consequences that come from a God who is strong and who brings consequences because of sin. Mucho más cuando David sabía. Even more when David knew. Que a él lo tomaron de unas ovejas. That he was taken from some sheep. Pobre pastor de ovejas desechado hasta por su familia. He was a poor shepherd's boy that was thrown away even by his family. Y Dios le cambió la vida y lo convierte en rey. And God changed his life and made him a king. Y le está pagando de esta forma un Dios que lo recogió perdido en el mundo. And David is paying God in this way after he lifted him up after he was completely lost. ¿Y sabe qué hace David? And you know what David does? Se tira en la plaza del pueblo. He throws himself in the plaza of the dice, town and he humbles no himself. Otra. And he says, and I have según no other la ley, option. Dios me mata y mata todos los míos. According to the law, God will kill me and will aquí kill no all me queda of mine. Sino una. I have nothing else yo to do. Sé que tú eres misericordioso. I know that you are merciful. No lo merezco, yo merezco que me mates. I don't deserve it. I deserve haz for you to kill por me. Do something apelo for a tu carácter de amor y de piedad. I appeal to your character of love and piety. Y Dios lo perdonó. And God forgave him. Y lo salvó. And saved him. ¿Y sabe qué? And you know what? Su hijo murió. His son died. Pero la mujer se la salvó. But he God saved this woman. Y así los evangélicos no les gusta decir esto, se la dejó como mujer. And even though evangelicals don't like to say this, he left her as a woman. Y ella es la mamá de Salomón, el nuevo rey que vendría. And she is the mother of Solomon, the new king that was coming. De Dios tú siempre debes esperar misericordia. From God you always need to await Él for mercy. Siempre te tenderá la mano cuando tú pidas ayuda. He will always tend his hand when you ask for help. La respuesta de Dios siempre será la misericordia de Dios siempre será la respuesta de Dios. The mercy of God will always be God's answer. Cuando el hombre pecador clama por perdón y busca arrepentirse. When the sinner man cries out for forgiveness and is seeking to repent. Aclaro esto porque hoy está enseñando una gracia desgraciada. I'm clarifying this because right now they're teaching this grace in grace. Dios es misericordioso. Usted puede jugársela a su mujer, matar a quien sea, y Dios es misericordioso. Dios lo perdona. They say God is merciful. You know, you can kill anyone. You know, trick your wife, no, and no, God no. is merciful. He'll forgive no, no. you. Primero, hay que arrepentirse. No, first we need to repent. Y pedir el perdón. And ask for forgiveness. Si una persona no pide perdón, ¿para qué lo vamos a dar? If a person doesn't ask for forgiveness, why would we give it to him? Que yo siempre cuento que hubo una persona que me acercó y me dijo, "Pastor, quiero pedirle perdón." I always tell a story that a person came up to me and he said, y dije, ¿por "Pastor, qué? I want to ask for forgiveness." ¿Por qué? And I asked him why. No le quiero decir. And he said, "I don't want to tell you." Entonces yo no te perdono porque no sé por qué perdonarte. And then I told him, "I can't forgive you then because I don't know what to Vaya forgive you for." Que está en su corazón. Yo no sé. Si usted no me dice por qué lo va a perdonar. I don't no know what's in your heart if you can't tell me. I can't forgive you. Porque es que la gente le gusta exigirle a los cristianos el perdón de la misericordia, pero no se exigen en ellos el arrepentimiento. Because people like to ask from Christians their forgiveness and mercifulness, but they don't like. Usted es un hijo de Dios. You're a child of God. Usted they tiene say. Que perdonar. You need to forgive. They Así, say. Y usted no se tiene que arrepentir. Yo se le doy el perdón cuando usted me lo pida y me dé. Dice la Biblia frutos dignos de arrepentimiento. And we say, don't you have to repent? I'll give you forgiveness when you repent, and when, like the Bible says, when you have fruits that are worthy of repentance. Por no haber enseñado bien esto, tuvimos mujeres viviendo con un sinvergüenza que la jugaba en cada esquina y había que perdonarla porque ella era evangélica y él no. For not teaching this, we have women that, men and women that played each other in every corner, and we have to forgive it because they were children of God. Por no haber tenido un pastor serio que le dijera a ella, no lo perdones si no se arrepiente ese cabezón. For not having a serious pastor that would have told her, don't forgive him if he doesn't repent. Pero pastor, si usted lo viera, estaba llorando el gordo y todo moqueado y todo me decía, perdóneme, mi amor. But pastor, you don't understand. He was crying. He was like boogers were coming out. He was saying, forgive me, baby. Dígale a ese gordo sinvergüenza que hasta que no dé frutos dignos de arrepentimiento
no se lo puedo dar. No tengo orden de Dios de dárselo. Tell him that until he doesn't give fruits that are worthy of repentance, I cannot give it to him. I can, as God is telling me. Pues así es Dios. Well, that's how God is. Dios dice, yo perdono al que sea. God says, I forgive anyone. Que venga arrepentido. But let him come repentant. Que quiera cambiar de vida. That he wants to change his life. Que me pida el perdón. That he asks que me diga de qué lo tengo que perdonar. That he asks me from what I have to forgive su pecado, him. Y alcanzará misericordia. Y le borraré mercy, para siempre el pecado. Lo echaré al fondo forever. De la mar. I will toss nunca me acordaré de él. Y forget. Será para mí tan blanco como yo mismo soy, dice Dios. I will never remember the sin, and he will be as white as I am, says God. Ese es el Dios de la Biblia. That's the God of the Bible. Nuestro Dios siempre será compasivo. Our God will always be escúchame. Compassionate. Si tú eres hijo de él. If you're his son. Demuestra que lo eres. Show that you are. Siempre compasivo con los débiles. Always be compassionate siempre with the weak. Siempre compasivo con el que cae. Always be compassionate siempre with the one that falls. Siempre compasivo con el que no llega a tu gran nivel de santidad que tú has desarrollado. Always be compassionate with those that don't reach that great level of holiness that you've accomplished. Solo así mostrarás que en verdad eres hijo de Dios. Only like that you will show that you are a child of God. De lo contrario eres un religioso enfermo y dañino. In the contrary you're a harmful and sick religious person. Y no te creo en tu santidad. And I don't believe in your holiness. Porque aquel que es santo es porque ha recibido primero misericordia. Because the one that is holy is they're holy because they first receive mercy. Y la misericordia nos hace misericordiosos. And mercy makes us merciful. Todo el que no tiene misericordia es porque tiene su tapado. Anyone that doesn't have mercy is because they have whatever they have all covered tiene up. Tiene sus pecados guardados. They have their sins covered up somewhere. Y como digo yo, apunta hacia otro para desviar la investigación. And like I said, they point somewhere else so they can not be investigated. Para que miren a otro. So that they look at somebody else. Mientras que Dios, while God, un Dios tan grande y santo, a God which is so great and holy, se compadece de nuestra debilidad. He has compassion of él our weakness. Sabe que somos polvo. He knows that we are dust. Él sabe que sin él no podemos. He knows that without him we cannot. Dios siempre responderá ante la necesidad del débil. God will always answer to the need of the weak. Ante la necesidad del desvalido y del que sufre. To the necessity of the one that has no value and the one that suffers. Y escúchame esto. And listen to this. Aunque esa persona, even though that person, merezca el peor de los castigos, may deserve the worst of the Dios punishments. Dios dejó escrito algo para alentarlo. God left something written to help Dios him. Dice, God says, gracia, perdón. Gracia sin misericordia. God says grace without mercy. No es lo que mi corazón quiere. It's not what my heart wants. Dios quiere una gracia con misericordia. God wants a grace with es decir, mercy. Dios potencializa a quien ha perdonado. It's to say God potentializes y entonces those Dios that he has forgiven. Mira al que merece el castigo. So then God looks at the one that deserves ese mismo the punishment. Necesita perdón. That same person deserves forgiveness. Y necesitará forgiveness. Ayuda para salir del sorry, hueco donde está. Needs forgiveness and needs help to get out of the hole. La misericordia lo perdona. Mercy forgives them. Y la gracia le da el poder para caminar en victoria. And grace gives them the power to walk in victory. Por eso separado de él nada podemos which hacer. Which is why separated from him we cannot juicio do anything. Sin misericordia se hará sobre el que no tiene misericordia. Judgment without mercy will be put upon the one who does not have pero mercy. Aclara, but he clarifies. Me gusta esto. And I like this. Pero la misericordia triunfa sobre el juicio. But mercy triumphs over judging, over por judgment. Más que tú merezcas la guillotina, Dios siempre hará algo para sacarte de ella. As even if you deserve that judgment, God will do whatever to take you out of it. Porque su misericordia siempre triunfará sobre el juicio. Because his mercy will always be triumphant over judgment. Necesitamos conocer bien a Dios. We need to know God properly. Una visión perfecta de quién es él. A perfect vision of who he is. Olvídate de los hombres que te enseñaron a Dios sin ellos conocerlo. Forget about those men that taught you about God without them knowing who he was. ¿Ha visto cómo la iglesia muchas veces enseña un Dios que no muestra al que está en la Biblia? Have you seen that God, the churches sometimes teach about a God that they have not, that they do not show? Seguir los delineamientos de esa iglesia es apartarte del perfil de quien es Dios. To follow the alignments of that church is to apart yourself from the ones that God has given you. Es por eso que los hombres de Dios antes de tener un mensaje. That's why the man of God before having a message. Debemos ser el mensaje. We need to be the message. Tenemos que tenerlo a él adentro. We need to have it inside of us. Para que nuestra vida testifique del Dios que vive adentro. So that our lives can testify of the God that lives inside. No es ir a un seminario a aprender doctrinas. It's not going to a seminar to learn doctrines. Y enseñarla para decirte que tú eres un tonto, un estúpido que no sabe de la Biblia. And teach him to tell you that you're a foolish man, a stupid one that does not know about mientras the Bible. Que yo lo sé todo.
Well, I know it all. No, ese es el plan de Dios. That's not the plan el plan of God. De Dios es vivir en hombres y mujeres en lo, a los que él llama. The plan of God is to live inside men and women who he calls. Y transmitir esa vida compasado en la palabra. And to transmit that life with past of the war of the es por eso que tú tienes que renunciar. Which is why you need to quit. A todo perfil que tienes de Dios que es contrario al que está en la Biblia. To all profile that you carry of God which goes against the one that is in the Bible. Han creado un Dios paralelo al de la Biblia. They have created a God which is parallel to the one in the Bible. Nos dicen desafiantes. And they call us challenging. Frases que no podemos debatir en su momento. Challenging phrases that we cannot fight in their moment. Un hombre de Dios cómo va a hacer eso? How can a man of God do that? Una mujer de Dios no hace tal cosa. A woman of God does not do that. ¿Y los hombres y mujeres de Dios que están en la Biblia? And the man and woman of God who are in the Bible? Yo he cometido muchos pecados. I've made many mistakes. Pero yo nunca he hecho las de David. But I've never did what David did. Y ese era un hombre con el corazón semejante a Dios. And that was a man with a heart that was just like God's. Porque nos pintan un Dios que se parece a los temores de cada hombre y cada religión. Because they paint to us a God that is like the fears and the trembling of everyone that of all men on earth. Y eso seguramente nos lleven al cielo con todos esos miedos. And maybe they can. We will reach heaven with all those fears. Pero Dios nos está hablando en este año 2020 visión perfecta. But God is still talking to us in this year 2020 perfect vision. Con una visión incorrecta de Dios tendrás una visión incorrecta para tu vida. With an incorrect vision of God, you'll have an incorrect vision for your life. Who is God? ¿Quién es Dios? Number four. Número cuatro. God is good. Dios es bueno. Sencillo pero tan profundo. So simple but diga so conmigo, profound. Dios es bueno. Say with me, God is good. Mire, una frase tan sencilla pero que en la práctica no la creemos. Such a simple phrase, but when we practice it, we don't believe it. ¿Sabe cuánta gente está ahora en Facebook hablando de que esto viene, de que esto es castigo de Dios? You know how many people are talking on Facebook saying how this that came is a punishment from God? ¿Usted le mandaría una enfermedad a un hijo porque le ha fallado? Would you send a son or a daughter of yours an illness because they failed you? Lo amenazaría con matarle todo lo que toda su familia y lo amenazaría con dejarlo sin comida? Would you threaten him to kill his whole family and to leave him without any food? ¿Sabe qué dice la Biblia? You know what the Bible says? Todo don perfecto viene de Dios, del Padre de las luces. Every perfect gift comes from God, the Father of lights. Dios da las cosas buenas. God gives things that are good. Ya hemos hablado como Job. We already talked how Job decía, recibiremos el bien de Dios y el mal no lo recibiremos. He said, we will receive the good of God and not the evil. Pero esas eran las palabras de un hombre amargado después de haber perdido familia. Perdió todo, lo único que no perdió fue la mujer y era lo que no servía. But those were the words of a bitter man who had lost everything. He lost everything except his wife and el she was the one that was less useful to him. Donde le lleve esa viejita. God would have done a favor to him if he no, no, God, no, el diablo, él hubiera hecho el favor. The devil would have done a favor to him if he would have taken that wife away from him. Diablo, no está en la Biblia, pero creo que el diablo le dijo a Dios, no le quites la mujer, por favor, déjasela. It's not in the Bible, but I think the devil told him, you know what, don't take away his wife, just leave it for him. Y el tipo en medio de su crisis. And the guy in the middle of in mid crisis. Dice que eso se lo mandó Dios también, y entonces él es muy espiritual porque él recibe el mal que Dios manda. He says and that God sent him that because he thinks he's so spiritual because he also receives the evil that God sends. Pero más adelantico Dios se le aparece y le dice, a ver, ¿dónde está el filósofo que sabe tanto? But further along the story, God appears to him and he says, all right, where's that philosopher that knows so much? You know a lot, right, John? Yo le voy a hablar y usted me va a contestar. I want to talk to you and you're going to answer. A ver, contésteme. Okay, answer. ¿Dónde estaba usted cuando yo hice el círculo de la tierra? Where were you when I made the circle of the earth? Explíqueme cómo se puso la barrera para que el mar no se salga. Explain to me how the barrier was put to the sea. ¿Quién puso el sol a funcionar y sigue trabajando hasta hoy? Who put the sun to work and it continues y to work until today? Y un despliegue today de creatividad donde Job dice, ay, perdón. And God does this incredible display of creativity where Job says, okay, sorry. Mire cómo lo dice. And look at how he says tan torpe era yo que no entendía. He says, I'm so dumb, I didn't understand. Tan bruto era yo que yo no entendía. Por eso dije esa burrada de que las cosas malas me las da usted. In my language, that's I was so dumb, I wasn't able to understand, which is why I said those foolish things. Todo lo bueno viene de Dios. Everything good comes from God. Hay un ser malo que es el diablo que opera en maldad. There is an evil being that is the devil that works in evil. Y hay una libertad humana que desata maldades sobre nosotros. And there is a human freedom that unleashes evil
Yeah, there's a human freedom that unleashes evil over us. ¿Por qué los niños sufren y padecen si Dios existe? Oh, but why do children suffer and die if God exists? Porque Dios le dio libertad a los hombres hasta para que digan que Dios no existe, y en su libertad acaban con todo, levantan niños, no tienen cómo darles comida, no le echen la culpa a Dios. Because God gave man freedom, even freedom to tell him that he doesn't exist, and in that freedom people lift up children knowing that they can't support him, and Dios no es el que mata niños en África. God is not the one that kills children in Africa. Dios le dio normas. God gave people y no norms, la siguen. And they don't follow y entonces them. El hombre hace lo que le da la gana. So then man does whatever he y ahora pleases. Dios tiene la culpa. Now, and now it's God's fault. No es lógico. It's not logical. Alguien diga amén. Somebody say amen. Todos estos males que vienen sobre la tierra. All these terremotos, evils that come over catástrofes. The earth. Earthquakes, que es que Dios va a castigar la tierra. Oh, God will punish the earth. Mire, aprenda a leer la Biblia. Look, learn to read the Bible. ¿Usted sabe por qué vienen los terremotos y todas estas catástrofes? Do you know why the earthquakes come and all these catastrophes come? Porque Dios cuando hizo la tierra le dijo al pueblo hebreo. Because when God made the earth, he told the Hebrews. Trabaje las seis años y déjela descansar uno. Work it for 6 years and let it rest for one. Nunca ha descansado la tierra. Earth has never rested. Acábenla. Vuélvanse multimillonarios y vean a ver qué pueden hacer cuando en el North Fields haya filas y no haya que comprar. Become millionaires and see what you can do when there's lineups in the North Hills and there's nothing to buy. No sea que les toque como a Pablo Escobar prender la hoguera con dólares. It's not that you have to do it like Pablo Escobar to get warm in the fireplace with money. Acaban con el planeta y la culpa es de Dios. They finish the planet and it's God's fault. Terremoto y se murieron 10,000. ¿Por qué Dios? ¿Por qué? Oh, an earthquake and 10,000 died. Why, God? Why? Y Dios dice, deje la novela, si no fui yo, son ustedes. No se han hecho lo que les ha dado la gana con la tierra y no han seguido mis normas. Reciban las consecuencias. And God said, stop, leave the soap opera away. It wasn't me. It was you guys that didn't let the earth rest. Pero así todo Dios tiende la mano para ayudar. But even like that, God tends his hand y to help us. Y levanta la iglesia para que la iglesia ayude a los necesitados. And he lifts up the church porque so that the church can help those Porque para eso levantó la iglesia. Because that's what he lifted para up the church Para que ayudemos for. A los necesitados. So we could help those para que salgamos a las calles, so para que vayamos donde los homeless y le demos comidita, so para que los food. Atendamos con amor, so para que vamos love. A un hospital donde alguien que no puede darnos ninguna recompensa y dedicarle tiempo, amor y dinero. Dale fuerte el aplauso al Señor, que te noto muy serio. Give a big round of applause to the Lord. I think you're very serious today. Dios es bueno. God is good. Siempre será una delicia confiar en Él. It will always be a delight to trust in Him. Yo sé que de mi Dios yo nunca recibiré mal. I know that I will never receive evil from my God. Cuando me ha tocado sufrir y llorar en esta tierra, when I've had to suffer and cry on this earth, yo nunca he sentido separación de su amor por mí. I've never felt separation of His love for me. Cualquier explicación tendrá, pero menos que Dios es malo. Any explanation will happen, but except the one that's saying that God is bad. Cuando Juanito se murió, I explained that when había my en mi son casa died, gente llorando. There were people in my house y yo crying. Le dije a la gente, no lloren, que esto es una forma de amor que no entendemos. And I said, don't cry because this is a way of love that we don't understand. Y en mi oración a Dios le dije, and my prayer to God, I said, yo sé que cuando lo vea usted cara a cara, I know when I see you face to face, y yo le diga, ¿por qué te llevaste a Juanito? And I ask you why you took Juanito away. Yo no sé qué me va a decir usted. I don't know what you're going to tell me. Pero sé que cuando usted abra su boca para darme una explicación, yo sí sé qué voy a decir yo. But I know that when you open your mouth to give me an explanation, I know what I'm going to say. Ah, usted tenía razón. I'm going to say, yep, you were Porque right. Él siempre tiene razón. Because he's always right. Nunca se le puede atribuir despropósito alguno a Dios. We cannot attribute any lack of purpose Podremos to God. Podemos sufrir en la tierra, pero Él dice, yo tengo el control de tu vida. We could suffer on earth, but He says, I have the control of your life. Porque él es bueno. Because he's good. En el mundo estamos expuestos a sufrimientos. In the world we're exposed to suffering. A injusticias. To injustice. Estamos expuestos a fracasos circunstanciales. We're exposed to circumstantial failures. Pero dos cosas debes tener clara. But you need to have two things clear. Nada malo que venga a ti viene de Dios. Nothing bad that comes to you comes from y lo segundo, God. And the second thing. En toda circunstancia. In every circumstance. Dios te va a dar la victoria. God will give you the victory. Y te va a sacar de allí. And he will take you el out of there. El diablo fue el que vino a matar, hurtar y destruirte. The devil is the one that came to steal, destroy Pero Dios and lo que quiere darte you. Es vida y dártela en abundancia. But what God wants to do is give you Hay life and life in abundance. En Cristo. There is victory Aún in Christ. En el peor momento de tu vida. Even in the worst moment of Dios te va a ayudar. God will help él es bueno. He is good. Espera lo mejor de Él. Await no esperes lo peor de Él. Do not de Él espera lo mejor. Espera compasión. Espera ayuda. Espera una nueva oportunidad. Espera un milagro. Espera que Dios mueva lo que nadie puede mover. No one Todo lo hace por ti porque Él es bueno. He will do it for you because He's good. Quinto. Number five.
Dios es fiel. God is faithful. Diga conmigo, Dios es fiel. Say with me, God is faithful. Nunca puedes olvidar eso. You can never forget that. Su fidelidad es contigo. His faithfulness is with you. Deuteronomio 7:9. Deuteronomy chapter 7 verse 9. Oiga cómo comienza el texto. Look at how the verse begins. Conoce, pues. Diga conmigo, conoce. Say with me, therefore know. Estamos hablando de una visión perfecta de quién es Dios. We're talking about a perfect vision of who God is. Dios está interesado en que tú conozcas un área de él que es muy importante. God is interested in you knowing an area of him that is very important. Conoce pues. Therefore know. Que Jehová tu Dios es Dios. Dios fiel. Que guarda el pacto y la misericordia a los que le aman y guardan sus mandamientos hasta mil generaciones. Lee eso, que eso está muy poderoso. Verse 11. Therefore know that the Lord your God, he is God, the faithful God who keeps covenant and mercy for a thousand generations. With those, yeah. Está bien, está ahí. Okay. La fidelidad de Dios. The faithfulness of God. Es una respuesta a su carácter. It's an answer to his character. La Biblia muestra que Dios es inmutable. The Bible shows that God is unmutable. ¿Qué es inmutable? What does that mean? Que no cambia. That he doesn't change. No hay variación. There's no variation. No crea que Dios un día se levanta así, al otro se levanta así. Don't think that God wakes up like this one day and like that the other. Que yo siempre digo a usted, nunca piense que un día Dios le va a decir, hasta aquí, me colmaste. That I always say, do not think that God is going to wake up one day and say, you know what, I'm done with you. Imagínese un Dios manejado por circunstancias. Imagine a God who was managed by circumstances. Un día se levanta bravo y nos mata a toda la gente a través de un virus. One day he wakes up mad and he kills us all through a virus. Al otro día levanta contento y nos sana un enfermo en un hospital. The other day he wakes up happy and he heals sick in the hospital. O sea que nos tocaría orar es para ver cómo va a levantar Dios el otro día. So we have to pray to see how God is going to wake up the next day. Eso nunca pasa. That never happens. Dios es inmutable. God is immutable. Es el mismo ayer, hoy y por los siglos. He's the same yesterday, today and for centuries to come. Por eso cuando Moisés le preguntó el nombre, él fue claro. Which is why when Moses asked for his name, he was Yo clear. Yo soy el que soy. He said, I am who I am. Es decir, es la conjugación del verbo ser y estar en todos los tiempos. It's the conjugation of the verb being. El que era. The one who was. El que soy. Who is. El que siempre seré. Who will always be. El que estaba. Who was there. El que estoy. Who is here. El que siempre estaré. Who will always be there. Soy inmutable. He is immutable. Dios no cambia. God does not change. Eso lo convierte en un Dios fiel. That makes him a faithful God. Él es fiel. He is faithful. No como una respuesta a nuestra obediencia. Not as a response to our obedience. Sino como parte de su carácter. But as part of his character. Por la fidelidad de Dios. By the faithfulness of God. Hay seguridad en el pacto que se ha sellado con sangre. There is assurance in the covenant that has been sealed with blood. Nunca será anulado. It will never be canceled. Nunca Dios dirá no más contigo. God will never say enough with you. El pacto que Dios ha hecho se puede romper. The pact that God has made can be broken. Por ti. By you. Pero no por él. But not by him. ¿Me está oyendo lo que el Espíritu de Dios está diciendo? Are you listening to what the Holy Spirit of God is telling you? Si usted lo quiere romper, Dios dice, lo lamento. If you want to break it, God says, le va a buscar encuentros. He's going to find a way to do lo it. Lo va a llevar a rincones de la vida. He will take you to Pero to si usted corners está dice, in life. No quiero más. But if you say, I don't want anymore. No creo en la iglesia. I don't believe in the church. No creo en los pastores. I don't believe in those pastors. No creo en nada. I don't believe in anything. Dios dice, es tu opción. God says, it's your option. Pero que quede claro. But let it be clear. Que yo he sido fiel. That I've been faithful. Que yo he estado aquí. That I've been here. Todos los pecados que la gente no conoce. Tuyos. All Yo the sí sins conozco. That people, all the sins about you that people do not know, I know. Tú hablas de mí con tanta seguridad. Yo sé quién eres tú en verdad. You talk of me with so much assurance. I know who you are. Pero a pesar de tú desafiarme, mi pacto sigue vivo y listo para salvar. But even though you defied me, my pact is still alive and ready to para salvarte. And ready to save you. Pero si tú no quieres, but if you don't want to, tú quebraste el pacto, yo no. You broke the covenant, not Dios me. Siempre estará ahí, listo. God will always be there ready. ¿Cuánto dicen amén? How many of you say ¿Cuánto amen? Le da seguridad de eso? How many of you get assurance a mí me da mucha seguridad saber que Dios es fiel. I feel a lot of security with this, knowing saber that God que is faithful. Nunca me va a salir con cuenticos raros. Knowing that he will never come out with weird business. ¿Usted ha visto parejas que viven años? You see couples that live for years. Y de un momento a otro pelean y se van a separar. And from one moment to another they fight and they're going to split up. Uno le pregunta, pero cómo un matrimonio de tantos años tan lindo, ¿qué pasó? And you ask them, well, what happened? A marriage of so many years, so beautiful, what happened? Yo no conocí a ese hombre. And they say, I did not know that man. Nunca lo conocí. I never knew him. Por supuesto. Of
course. Usted puede pasar lo mismo con Dios. The same thing can happen with you and God. Usted puede pasar toda la vida y decir, yo nunca lo conocí. You can spend the whole life with him and say, I never knew him. Yo que pensé que Dios me mandaba al infierno, nunca lo conoció. I didn't think God could send me to hell. You didn't know him. Dios siempre mantendrá el pacto firme. God will always remain siempre and keep the faithful covenant. Ante toda circunstancia. Always. Siempre te tenderá la mano. Without any circumstance, él he will prometió. Always send his hand. Él prometió. He promised él lo hará. That he will do it. Él lo dijo. He said él it. Lo ejecutará. He will execute it. Ese es el pacto que tenemos con Dios. That's the covenant that we have with God. Miren lo que dice 2 Timoteo 2, 12 y 13. Look what 2 Timothy says, verse, chapter 2, verse 12 and 13. Si sufrimos, también reinaremos con Él. Si le negaremos, Él también nos negará. Si fuéremos infieles, Él permanece fiel. Él no puede negarse a sí mismo. Qué poderoso es esto. This is so powerful. Usted puede sufrir, you can suffer, y reinar con Dios, and reign with God. Si usted lo niega, if you deny him, él no es mi Dios. Oh, he's not my God. Entonces Dios dice, bueno, entonces yo tampoco, yo entonces tampoco es mi hijo. God says, okay, then you're not my son. Pero escuche, but listen. Pero dice, pero si usted es infiel, but if you're unfaithful, yo no voy a ser infiel porque usted es I'm not going to be unfaithful. Si usted es infiel, if you're unfaithful, yo sigo siendo fiel. I'll continue being faithful. Tal vez nos veremos en un juicio más adelante. Dice, maybe we'll see each other in a judgment further along the path. Pero usted le quedará claro que yo siempre le di la mano y le tengo las puertas abiertas. But you're going to have clear that I always tended my hand and I always had the doors open, but you didn't want them. Yo voy a mantenerme fiel. I'm going to remain faithful. Para los que hemos vivido fuera de comunión con Dios. And for us that have lived outside of communion with God. Yo estuve 10 años en la droga. I was 10 years stuck in drugs. Antes de yo caer a la droga, yo fui bautizado en el Espíritu Santo a eso de los 11, 12 años. And before I fell into drugs. I was baptized in the spirit when I was 11 años 12 en la droga de la peor forma. And I was 10 years in drugs in the worst way possible. Yo nunca I never un Dios que me decía, te desecho. Felt a God that would tell me I throw yo you away. Lo que más me dolía era eso. What hurt me the most was that que iba a entrar a una discoteca y sentía que Dios me decía, estoy contigo. That I was going to go into a club and God este would no tell es el lugar me I'm with yo diseñé para ti. This is not the place that I designed for you, he would sentía tell me. Dios hablándome. And I felt God talking el pacto to me. Estaba ahí. The covenant el pacto was there. Listo cuando the covenant un día was ready when one day Dios me sitió. God me llevó a un rincón. Took me to a corner, cornered me. And then le dije, perdóname. I told him, forgive me. Y ahí estuvo. And there he was. ¿Qué cree que hizo Dios cuando what yo do you think God ahí? Did when I was there? Vení a ver sinvergüenza, te va a cobrar estos 10 años. Come, infeliz. Come here, you dummy. I'm going to pay. You're going to have to pay up for all these years. ¿Cree que Dios hizo eso? Do you think God did that? No. No. Ven acá. He said, come te here. Perdono. I forgive empezamos you. Empezamos de nuevo. Let's begin again. ¿Quieren que sea bien honesto? Do you want me to be honest? Casi todos los días tengo que volver a empezar de nuevo. Every day I have to begin again with God. Y vuelvo y empiezo. And I begin again. Porque sé que el pacto es inconmovible. Because I know that the covenant is unmovable. De tal forma que yo sé. In such a way that I know. Que cuando me equivoco. That when I make mistakes. No dejo de ser un hijo de él. I don't stop being sigo his son. Sigo siendo un hijo a quien él va a corregir. I continue being a son who he will correct. Pero nadie me puede quitar el derecho por el pacto en la sangre de Cristo. But no one can take away the right that I have Señor. Because of the covenant of the blood of Christ. Vamos bien. ¿Quién es Dios? Who is God? God is almighty. Dios es todopoderoso. Diga Dios es todopoderoso. Say God is almighty. Diga Dios es todopoderoso. Say God is almighty. Dios es todopoderoso. God is almighty. Eso necesitamos saberlo. We need to know this. Bueno, uno sabe el versículo. Dios todo lo puede. We know the verse. God can do all things. Pero en casos como el que estamos viviendo es donde se ve si en verdad lo sabes o lo crees. But in cases like the ones we're living in, that's when we see if you truly know it or if you believe it. Estos miedos y estos pánicos tan terribles de la gente. These fears and these panics of people. Yo entiendo eso en la gente de afuera. I understand that in the people out there. Porque ellos han inventado una vida que les genere una seguridad absoluta. Because they have invented a life that generates an absolute security. Y cuando se quiebra esa seguridad, ellos se quedan sin dónde agarrarse. And when that security is broken, they have nowhere to hold on to. Pero nosotros los cristianos. But us Christians. Estamos cimentados en Dios. That we're structured que Dios nos God, dice que todo lo puede. That God tells us that he can do all things. No puede ser, como digo yo. It cannot be like I say. Que tengamos más fe. That we have more faith. En el sanitizer que en Dios. In hand sanitizers than in God. No puede ser que destruyamos todas nuestras confesiones por noticias que la mayoría son embombadas. It cannot be that we destroy all our confessions out of news that most of them are taken out of proportion. Repito, la Biblia dice lo que tengas a mano para hacer hazlo. I repeat, the Bible says whatever you have at hand do it. Y eso aplica a las normas de cuidado. And that implies the rules of taking pero care of, también aplica of a la osadía de la fe. But it also applies to the daring faith. Usted dice, me levanto, está el virus en la calle. You say I get up and the virus is in the streets. La Biblia dice todo lo que tengas a mano para hacer hazlo. The Bible says everything you have at hand do it. Wash your hands. Put on hand sanitizer. Cuídese de meterse en antros. Be careful of going in crowded places. Pero igual, si hay culto, todo lo que tenga mano para hacer.
But in the same way, if there are services, everything you have at hand to do, aquí en la iglesia. Yo no puedo tener mi vida. I cannot stop yo my life. En quién he creído. I know who I believed in. Voy a cuidarme de cosas que no necesite hacer. I'm going to take care of, I'm going to be careful with things that por prudencia, I don't ¿estamos need de acuerdo? To do out of prudence. Por prudencia. Out of prudence. Pero no voy a dejar de hacer lo que tengo que hacer. But I'm not going to stop doing what I have to do. Yo sé en quién he creído. I know who I believed in. Y Dios es un Dios todopoderoso. And God is an almighty God. Tú necesitas experimentar eso. Yo también lo necesito. You need to experiment this. I need to experiment it as well. Apocalipsis 4:8 dice. Revelations 4:8 says. Los cuatro seres vivientes tenían cada uno seis alas y alrededor y por dentro estaban llenos de ojos y no cesaban de día y noche de decir Santo, Santo, Santo es el Señor Dios todopoderoso, el que era, el que es, el que ha de venir. Ese Dios todopoderoso es tu Dios. That Almighty God is your God. No es para que tú lo tengas conceptualmente en tu cabeza. It's not so you have it like as a concept in your head. Es para que cuando hagas tu visión de proyección, it's so that when you do your vision of projection, sepas que el todopoderoso te está ayudando. You know that the Almighty is helping you. En tu camino te vas a encontrar mares que no podrás cruzar. In your path you're going to find seas that you will not be able to tu Dios cross. Sabe abrir mares, por eso te dejó la historia ahí. Your God knows how to open seas. That's why he left that story there. Tu Dios puede mover las montañas que obstaculizan tu camino a la gloria. Your God can move the mountains that make it are an obstacle in your path towards glory. Tu Dios usa niños para tumbar gigantes. Your God uses children to take down giants. Tu Dios levanta muertos. Your God lifts up the dead. Tú tienes que aplicar esa palabra a tu reto diario. You need to apply that word to your daily challenges. Tú tienes que saber en quién has creído. You need to know who you have believed in. Basta de ese Dios de papel que tenemos en las iglesias. It's enough of having that God of paper that we have in the churches. Necesitamos el Dios que Pablo dice que no es palabra, sino poder. We need the God that Paul says that is not word but power. Dios no precisa la ayuda de nadie para sacarte a flote. God doesn't need the help of anyone to bring you up. Dios no necesita hacer acuerdos con nadie para llevarte a la victoria. God doesn't need to have deals with anyone to take you to victory. Dios no necesita posibilidades para bendecirte. God doesn't need possibilities to bless you. Él se basta solo. He is enough. Él solo lo hace todo. He alone can do Él all things. Él solo puede hacer lo imposible. He alone can do Él solo impossible. Necesita de ti una sola cosa. He alone just needs one thing from que you. Creas en Él. You believe in Him. Al que cree todo lo es posible. He who si believes, tú crees everything lo hace. Is possible. Si tú crees lo imposible se if te hace posible. Dele fuerte possible. Ese aplauso al Señor ese Dios. Hay que conocerlo de una forma real. You need to know that God in a real way. Mire, le leo tres versículos. Síganlos en su pantalla. I want to read three verses, follow no comento, solo se los leo. I'm just going to read them. Entonces Jesús mirando les dijo, para los hombres esto es imposible, mas para Dios no, porque todas las cosas son posibles para el Dios que vive contigo. Lucas 1:37, porque no hay nada imposible para tu Dios. Jeremías 32:27, he aquí que yo soy Jehová, Dios de toda carne. Piensa en tu problema y think escucha about your lo problem que Dios te dice. And listen to what God is telling you. Yo soy Dios de toda carne. I am the Lord of all flesh. ¿Habrá algo que sea difícil para mí? Is there anything that is too hard for me? Levanta tu mano. Lift up your piensa hand. En tu problema, el inconveniente que problem, tienes, Dave, el reto que estás enfrentando, the challenge la debilidad facing, con la que luchas. The weakness that you fight Dios with. Te está mirando esta mañana. God is looking at you this y sabes morning, qué te está diciendo. And you know what he's telling you. Hijo, son, ¿habrá algo que sea difícil para mí? My child, is there anything that is ¿habrá hard algo for me? Que a mí me quede grande? Is there anything that is too big ¿habrá for algo me? Que yo no pueda hacer? Is there anything that I cannot do? Solo cree. Only al believe. Que cree todo lo es posible. To he that believes everything is possible. Y terminamos nuestra enseñanza de hoy respecto a la visión perfecta de quién es Dios. And we finish our teaching today according to the vision, the perfect vision of who God conociendo is. Conociendo a Dios. Knowing God. Como Padre. As a Father. God is my Father. Dios mi Padre. Say with me, God is my Father. Di conmigo, Dios es mi Padre. No, pero yo no quiero que usted lo diga como religioso y diga mi Padre. But I don't want you to say religiously, God is my Father. Sino que usted sienta su corazón necesitado de afecto y de amor. But that you feel your heart needed of affection and love. De cuidado y seguridad. Of shelter and security. Y diga, and say, Dios es mi Padre. God is my Father. God is my Father. Dios es mi Padre. You are my Father, Lord. Tú eres mi Padre, Señor. You are my Father. Tú eres mi Padre, Señor. Nunca olvides eso. Never forget this. Si tú pierdes de vista quién eres para Dios, if you lose sight of who you are for God, Él no podrá ser para ti lo que Él quiere ser. He will not be able to be for you what He wants to be. 1 Juan 3:1-2. First of John chapter 3 verse 1 and 2. Nos ha dado el Padre para que seamos llamados hijos de Dios. Por esto el mundo no nos conoce, porque no le conoció a Él. Amados, ahora somos hijos de Dios.
Aún no se ha manifestado lo que hemos de ser, pero sabemos que cuando Él se manifieste, seremos semejantes a Él porque le veremos tal y como es. Quiero explicar bien este pasaje. I want to explain this passage properly. Tú necesitas saber que eres hijo de Dios. You need to know that you're a child of God. Dice ahí que aún no se ha manifestado. It says there that it has not been manifested yet. Es decir, en tu vida cotidiana. It's to say in your daily life. Tú tienes que enfrentar la vida como si no fueras un hijo de Dios. You need to face your life as if you weren't a child of God. Enfrentas problemas que un hijo de Dios no debería tener. You face problems that a child of God shouldn't have. Enfrentas necesidades que un hijo de Dios no debería tener. You face necessities that a child of God shouldn't have. Enfrentas retos que un hijo de Dios lo salvaría solo por ser hijo de un Dios tan grande. You face challenges that a child of God will only be saved only because he's a child of God. ¿Cuántas cosas les evitamos a nuestros hijos? How many things will be safe from our children? Porque nosotros los cuidamos. Because we shelter them. Y entonces tú vives. So then you live. Y tú dices, bueno, yo el pastor me dijo que yo soy un hijo de Dios, and you say, okay, pastor said that I'm a child of God, but pero aquí hay un compañero de trabajo que me la tiene montada y no puedo salir de él. Here there's a friend, a coworker that is bothering me and I can't get rid of him. Es que soy un hijo de Dios y no me alcanza ni para pagar la renta. I'm a child of God, but I don't have enough money to pay the rent. ¿Cómo así? What do you mean? Entonces Dios dice, so then God says, escúchame, listen to me. Tú eres mi hijo. You are my son. Pero cuando yo me manifieste, but when I manifest, cuando tú me puedas ver a ti, a mí, como tu padre, when you can see me as your father, cuando tú comiences a verte en tu proceder como un hijo mío, when you begin to look at yourself in your walk as a child of me, cuando tú y yo tengamos la relación cercana de un padre con un hijo, when you and I have the relationship, the close relationship como Jesús of a father and a son, como like la Jesus propuso Jesús en el Padre Nuestro, like Jesus proposed it in the Our que Father, dijo vosotros oraréis así. That he said you will pray like this. Que estás en el cielo. Our Father who art in heaven. Esa relación constante con tu padre. That constant relationship hará with your que father él se manifieste como lo que es tu padre. Will make him be manifested that, like who he is, your nosotros father. Nosotros queremos tratarlo como el Dios de domingo, pero queremos que él actúe en nuestros problemas como el padre protector. We want to treat him like the God of Sunday, but we want him to act in our problems as a protecting father. Cuando un hijo no está muy cerca de uno, when a child is not so close to you, y otro está más cerca, and another child of yours is close to you, ¿a cuál de los dos usted le concede más deseos? Which one of them two do you give them more, or do you concede more wishes to? Ese hijo que está ahí limpiando el carro. That son that is there cleaning the car. ¿Qué quiere papá? What do you want, Dad? ¿Quiere un cafecito? Do you want a coffee? ¿Te hago esto? Do I do this for you? Aquello? Do I do that? Y aparece el otro hijo. And the other son comes. Estoy cansado, tengo que revisar el WhatsApp. I'm tired. I have to check my WhatsApp. Siempre tiene una excusa para no hacer lo que uno le dice. He always has an excuse to not do what he's asked to do. ¿A cuál de los dos usted lo mantiene en la jugada para ayudarlo y bendecirlo? To which of the two do you keep him there so you can help them and bless him? Si usted no hace eso, usted es un mal padre. If you don't do that, you're a bad father. Que hará que el malo se vuelva más malo y más parásito. That will make the bad one become even more bad. Y hará que el bueno deje de ser bueno porque ve que no es productivo. And will make the good one stop being good because he sees that it's not productive. Pues Dios es así. Well, God is like that. El nivel de cercanía que tú le des a tu padre, the level of closeness that you give to your father, hará que él aparezca en tu vida constantemente. Will make him appear in your life constantly. Yo tengo una hija que está creciendo. I have a daughter that is growing. Y ella se sube al carro. And she gets on the car. Ya le enseñé a manejar carro una vez. I already taught her to drive. Ella se sube al carro. She gets on the car. Y pone una musiquita que líbranos, Señor Dios nuestro. And she puts some music that God save us. Es la misma que usan los hijos de usted, esta música cristiana ahora después. It's the same that you children use because Christian music now is. Y ella dice, papi, ¿le puedo poner volumen? And she says, Dad, can I put the volume up? Y yo en ese momento estoy meditando algún versículo y ella me dice, ¿le puedo poner volumen? And in that moment I'm like meditating in some verse and something and she tells me, can I put the volume up? Hágale pues, póngale. Okay, fine, put it. Boom, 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 boom. Y le ponen bajo para que. And they put bass so that it moves. No como con Beriberi ahí. Es impresionante. It's insane. Pero sabe. But you know what? Yo no quiero perder el tiempo de mi hija. I don't want to waste the time of my daughter. Yo quiero estar cerca de ella. I want to be close to her. Porque mientras ella pone su música, because while she puts her music, alguna no la entiendo bien. I don't understand a few. Si le cuesta uno trabajo para entender cuando le dicen this is a pen, ahora para entender una música bien rápida. If it's hard for me to understand when they tell me this is a pen, how can I understand some quick music? ¿Y eso qué es lo que dice?
And what does that say? I ask her. Papi, ahí dice que el Señor tal, no sé qué, que va a hacer tal obra en nosotros. And no, that it says that the Lord is going to do this work in us, and he's going to work in us as well. Hay otras en español, ¿no? There are some in Spanish. Cuando me vean el carro, no va a pensar que yo estoy descarriado. When you hear me, when you hear this music in the car, que don't think that I'm off the path. Cantando con mi hija. ¿Quién dijo que no se puede gozar? ¿Quién dijo que no? Así me ponen la música a mi hija. That's how they put the music in the car. Y yo le canto. ¿Quién dijo que no? And I sing it along. Que no se puede gozar. Y ya el chiquito atrás dice, ¡osa! And the young baby in the back is repeating the music as well. ¿Pero sabe por qué? But you know why? Porque yo no quiero estar lejos de mi hija. Because I don't want to be far from my daughter. Yo quiero ver su proceso y quiero saber lo que le importa y no le importa. I want to see her process and I want to know what matters to her and what doesn't. Algunas veces para corregirla. Sometimes to correct her. Otras veces sencillamente para ser testigo de su crecimiento. Other times to be simply a witness of her growth. Porque quiero estar cerca de ella. Because I want to be close to her. Y yo soy un mal padre. And I'm a bad father. ¿Cuánto más nuestro Padre Celestial? How about no our va a querer celestial estar al father? Lado tuyo. How close hasta would cuando wouldn't está you want to be? Even when you're watching haciendo the soccer cosas game. Que tú crees que no son importantes, pero para él se hacen importantes porque para ti son importantes. Even when you're doing things that to him may not be important, but they become important to him because to you they're important. Algunos nunca tienen relación con su papá. Some will never have a relationship with their father. Y el domingo llega, Padre, te amo. And then on Sunday they come and they say, Father, I love you. Pues es lo mismo. It's the same thing. Que el hijo suyo que nunca ni lo saluda ni dice buenos días y cuando necesita plata, papá, yo te quiero mucho más, $20. It's the same way that son that doesn't say hi to you in the morning, he doesn't do anything, and then when he needs money, he says, Papi, I love you, can I have some money? Hay un grave problema en ver a Dios como padre. There's a big problem in seeing God as a father. Y es que nos engaña la visión de nuestros padres terrenales. And is that he tricks our vision of our earthly parents. Sin querer comparamos a Dios con el papá terrenal. Without us wanting to, we compare God with our earthly father. Yo he enseñado que si su papá fue tacaño, usted cree que Dios le va a dar apenas para pagar el bus de hoy. So I taught that if your father was cheap, then you think that God will only give you enough to pay the fare for the bus. A ese papá, a ese Dios, como si fuera su papá terrenal. So then you pray to that God as if he was your earthly father. Padre, dame pa'l token de hoy, te lo pido. Dame pa'l token de hoy, no me quiero ir a pie. Father, give me for the token today, I don't want to walk. Y Dios le hace el milagro, le da lo que usted está pidiendo, un token. And God does the miracle, he gives you what you're asking for, Gloria a simple Dios, token. Te amo, Padre, gracias. Glory to God, I love you, Father, thank you. Porque usted tuvo un papá tacaño. Because you had a cheap father. Y usted cree que igual que su papá le goteriaba un centavo, Dios también le va a goteriar. And you think that because your earthly father was like that, God is like that as well. Entonces, hasta que usted no sea libre de esa imagen paterna terrenal, and until you're not free from that earthly paternal image, usted no podrá ver el Padre Celestial. You will not be able to see the celestial que Father. Te mira y te dice, pídeme y te daré por herencia las naciones. That looks in you and says, ask me and I will give you an inheritance of the nations. Look at the Father ahora, that we no have. No crea que es que va a sacar la billetera y le va a tirar, tome, mijo. No, don't think that you're going to take out the wallet and él he's going to say, pídame, here, take this. Yo le doy por herencia las naciones. He says, ask me and I will give you as an inheritance the nations. Pero para que tenga herencia tiene que estar aquí hasta que yo me muera. But in order to have inheritance, you need to be here until I die. O sea, viva pegadito a mí y va a disfrutar de todo lo que usted está pidiendo. So live close to me and you will enjoy everything that you're asking for. Los que tuvieron un padre inflexible que por todo le mandaban un palo, tome para que aprenda. Those that had an inflexible father, they would beat their children for anything esos that they would los say. Los que vienen a la iglesia y dicen, la predicación estuvo muy dura. Y dicen, gloria a Dios, eso estuvo duro, eso nos dieron, aleluya, santo. The ones that come and they say the preaching was strong, they gave us some beating, but it was hallelujah, holy. No. Dios es un Dios perfecto y amoroso. No, God is a perfect and loving God. Tú eres el hijo de un Dios grande y bueno. You are the son of a great and powerful God. Y esto God. Para mí es lo más importante en esto de ser hijo de Dios. And for me this is the most important thing in this matter of being tú a child of God. Tú tienes que saber que en toda circunstancia y lugar del mundo. You need to know that in every circumstance and place in the world. Tú cargas los genes de Dios adentro. You carry the genes of God inside. No es que tienes los conceptos de la Biblia en la cabeza, es que genéticamente naciste de nuevo por el Espíritu de Dios. It's not that you have the concepts of God in your head, it's that genetically you have his genes. Por eso confiadamente puedes decir Abba Padre. That's why trusting you can say Abba Father. ¿Cómo se traduce Abba Padre? Abba Father. Le voy a decir cómo se traduce. Papito. That Abba Father is translated to Daddy. Daddy. Daddy, papito. Puede hablarle con tanta confianza. You can talk to him with so much trust.
Dios quiere que lo conozcamos. God wants us to know him. Quiere que tengamos una visión perfecta de él. He wants to have a perfect vision of him. Para que podamos perfeccionar la visión para nuestra vida. So that we can perfect our vision for our lives. Dios es amor. God is love. Tú no puedes dejar de sentirte amado por él. You cannot stop feeling loved by him. Esto te permitirá una visión perfecta del plan de Dios para ti. This will allow a perfect vision of the plan of God for you. Dios es santo. God is holy. No puedes dejar de verlo en su santidad. You cannot stop looking at him in his holiness. Esto te impedirá verte a ti mismo. This will stop you from looking at yourself. Sin el nivel de pureza que él quiere darte. Without the level of purity that he wants to give Dios you. Es misericordioso. God is merciful. Tú no puedes olvidar que Dios es lento para la ira. You cannot forget that God is slow for anger. Y es grande en misericordia. And is great in mercy. Solo así te verás justificado y amado siempre. Only like that you will be justified and loved forever. Dios es bueno. God is good. Dios no es alguien que te hará daño. God is not someone that will harm you. Nunca Dios te hará sufrir. He will never make you suffer. Dios no te dará una visión de miedo. He will never give you a vision of fear. Dios lo que quiere es bendecirte. What God wants is to ayudarte, bless you, help you, darte las mejores cosas, give you the best things, para que puedas hacer el mejor papel aquí en la tierra. So you can have the best role antes here on de irte al cielo, before going to donde heaven, te tiene algo más grande que lo que puedes alcanzar aquí. Greater than when you can reach here. Dios es fiel. God is faithful. La fidelidad de Dios hacia ti, the faithfulness of God towards te da you, una visión estable, will give you a stable vision, dependiente de él, dependent of him. No de tus circunstancias, not of your circumstances, no del hombre, not of men, no de tus habilidades, not of your abilities, no de tus méritos, not of your merits. Dependo de Dios, nunca me dejará. God, he will never leave me. Dios es todopoderoso. God is almighty. Eso me demuestra that shows que me nada me podrá vencer en la tierra. Nothing will be able to overcome. Todo problema siempre tendrá una solución. Every problem will always have a solution. Dios puede hacer lo que yo nunca puedo hacer. God can do what I cannot do. Y por último, Dios es mi padre. And lastly, God is my father. Quiero sentirme hijo. I want to feel like eliminar my, like la son. Sensación de orfandad que me hace pequeño y manipulable. And eliminating the sensation of orphanage that makes me small. Di conmigo, quiero conocerte, Señor. Say with me, I want to know you, levanta God. Levanta tu manito, di, quiero lift conocerte. Lift your hand and say, I want to know you. Levanta, di, quiero conocerte, say, Señor. I want to know you. Si no tenemos una visión perfecta de quién es Dios, if we don't have a perfect vision of who God is, no tendremos una visión correcta en la vida. We won't have a correct vision in life. Colócate de pie, quiero orar por ti. Stand up, I want to pray for you. Y mientras oro, and while I pray, quiero compartirte este versículo que ha sido alimento para mi vida por 30 años. I want to share this verse that has been feeding my life for nearly 30 years. Y quiero dejártelo como un regalo para que lo guardes en tu corazón. And I want to leave it as a gift so you can keep it in your hearts. Oídme, oh casa de Jacob, y todo el resto de la casa de Israel, los que sois traídos por mí desde el vientre, los que sois llevados desde la matriz y hasta la vejez. Yo mismo, hasta las canas os soportaré yo, yo hice, yo llevaré, yo soportaré y guardaré. Y termina Dios con esta frase, ¿a quién me asemejáis y me igualáis y me comparáis para que seamos semejantes? Eso en términos míos. In my words, that's this. Yo te conozco. Y te traje del vientre de tu mamá. And I brought you from the womb of your mother. Hasta las canas yo voy a estar a tu lado. Until your gray hairs I will be beside you. Y te voy a sostener y a soportar siempre. And I will hold you and sustain you forever. Y Dios te mira y te dice. And God looks at you como and says, like a father. ¿Me entendió lo que le estoy diciendo? Did he understand what I'm telling him? ¿O a quién me le parecí? Or who was I like to him? Dios está diciendo hoy, ¿a quién me le parecí? God is telling you today, who was I like? To him. ¿A quién me está asemejando usted? Who are you comparing me to? Yo soy el Dios del universo. I'm the God of the universe. Más grande que usted. Bigger than you. Con ideas más poderosas que las tuyas. With more powerful views than yours. Y con una visión. And with a vision. Más grande que la tuya. Which is more powerful than yours. Si me conoces. If you know me. Desarrollaré visión en tu vida. I will develop vision in your life. Padre, gracias. Lift up your hands. Father, levanta thank tus manos. Con pasión dile, Señor, te quiero conocer. With passion tell him, Lord, dile, I want to know Padre, you. Necesito conocerte.